Ao n te bwakantaai aio, iai ngkanne ara biira ae na kaomatenaki imwain ae ti na kaomatenna. E a butiia te tatin bwa e a karuoa ara mbo aio nakon nibana are te niba ni komete. Sergeant, taiaoka. Ko rabwa Sergeant. Ao e a kaomate ngkai ara auti. Ao ti a nakon ngkanne ara biira. E bon rawata kanoan te biira aio. Ma e a nakon moanna man te mwakoro 2, 3, 4, 5, nakon 5. Man 2 nakon 5. Ao ake iai aia kani kaota n taian mwakorokoro akanne. I anganingkami ami Ao e akea, e kanakoa te kaotinano iai bwa te mwakoro 2 nakon te mwakoro 5 a na nim bwa kanoan te biira. Ake a nano iai ke a kangai eng, ao ake a aki ke a kangai tiaki. Ake a nano iai? Ao ake a aki? Ao e nakoia ake a nano iai. Ti a nako ngkanne nakon te 6, 7, 8, 9, 9. Ngkana iai aika kan Ngaia, te tia tei ae karineaki mai Kiritimati, Honourable Teriba Tabe. Ko rarabwa te Speaker, ao ngkai I tibwa moan tai ni maroro ao e bon riai bwa ti na kamauri iai inanon raoiroin te bwakantaai aio. Ni bwanaia kaain Kiritimati ao Kanton ae moan te mangori, ao kam na bane moa ni mauri. Te Speaker, iai tabeua au titiraki ae kaineti ma taian section 6 nakon 9. Ao ngkana ti noria te Speaker, ao te onoman taian board members a bane n rineaki iroun te Minita. Man tein te biira aio ao e aki raoi kaotia bwa tera aia fixed term, a na kanga ni kona ni kamwaingaki taian board of directors, e na kanga aron te member representation, ke iai aia rep taian employees ao taian employers aika a na kona ni mena nakon te board, tera aia qualifications taian board members aika a na riai n reke irouia n riki bwa taian board of directors. Ao tao on what grounds taian board members a kona naba ni kamwaingaki, kanga akanne tabeua au tii kan au kamataata iaon akana sections 6 nakon 9, te tia babaire ngkana e botau ma am kantaninga. Ko rarabwa. E reke anne iroun te Beretitenti. Te Beretitenti, His Excellency Taneti Maamau. E rabwa, ana titiraki ni kamataata te tia tei, temanna ae karineaki mai Kiritimati, ao koaua are e oti n ana titiraki anne iaon sections akana 6 nakon 9. Ao e titiraki riki ibukin taan kaineti ma anne ana wanua anne, ana powers ao ana functions te board. Ao n aron otaun ana titiraki, e a aki oti kaain te board n te Act, ma iai anne oti ikanne ane bon ti te chairman n te board ke te, ane kanga taben te, tiaki te chairman ma te board e na appoint te chief executive officer. Ti kabwara bure. Ane e na appoint te chief administrator of the board. N aron ane oti i aan 803. Ao kaain te board ngkanne a aki oti ma n uotau are iai te bwai ae karaoaki are kanga te aan tua are e kona ngkanne n teretere iai ngkanne mwaakan te minita, ae bon ti te minita ae kona ni karaoa te aan tua, ni kona n rineia kaain tera, tao a na kona n oti ikanne ma aron tabeia kaain te board ma aron tabeia. Ngkana e na ibuobuoki anne bwa are baika a aki oti inanon te ointua ke te principal act, a kona n oti ngkanne i aan are tera, te aan tua ke te aan tua n aron ane e kanga n aron te taneiai ae kakaraoaki. Ngkana e na ibuobuoki anne nakon te tia tei ae karineaki. Ko rabwa. Ko rabwa Beretitenti. Aia, te tia tei riki ae ko karineaki. E rarabwa te Beretitenti, tao e aonga n boni mataata raoi au titiraki. Ke kanga au titiraki, kanga taian employees ao taian employers ane iai representation nakon te board of directors n te KPF, ngkai ti ataia bwa kanga taian key stakeholders, taani mwakuri ao taani mwakuri, taani kammwakuri ao taani mwakuri. Ao are teuana iaon taian board members, tera raoi aia qualification taian board of directors ake a na rineaki iroun tao te minita are tabena bwa a na kaaina te board. Ao ngkana a manga kaaina te board, tera taian grounds ae a kona iai ni kakerikaaki bwa kaain te board? Kanga akanne au titiraki ni kaineti ma aio, tao e mataata riki aio, e rabwa. Beretitenti. N aron ae I ataia, ngkana e aki teretere ikai, n aron are I taku ane e na boni kamataataaki n te antua ke te antua ke are e na kona n ibuobuoki ni katereia kaain te tera, te board, ke, ao man n aron te taneiai ae I ataia, ao iai aia tia tei taian members, ke, are e kona n tekateka bwa kaain te board, ao ana representative bwa are bon tia te finance, te tautaeka man te finance, ao a kona ngkanne ni kaaina naba taian rabwata aike a kona, a bubura, a kona, a bon rabwata taian kambana ke ekaretia ke corporations ake a kona n taraaki naba are taian major naba contributors nakon tera, te kaintabwi. Ke, ao anne ngkanne, kanga, n uotau ngke I mena naba nakon te finance, ao anne ngaia I mena n te mena, ao iai naba kaain te board aika a roko man rabwata aika kakaokoro ake taian employers. Are bon anne te idea bwa e na, ao temanna man ana aobiti te tia kaeti tua. Anne man ibukin te, tao iteran te tua n ana advice nakon te board. Ma akanne aia qualifications. Kanga e aki rang kabaeaki te kaintabwi ibukin te qualifications. Ma are angiina aika a bon roko bwa kaain te board, n aekan man te finance, aomata ae a bon iai aia beba, man ana aobiti te tia kaeti tua, iai naba aia beba. Ao ngkai kaain te private sector, a bon kona naba n roko aomata aika, bwa are a bon kanakoaki te mena nakon are bon aia mena, business, kanga aia organization, ao a bon rineia naba aia aomata. Aia aomata aika a rineia nakon te kaintabwi, a bon rineia naba aomata aika iai aia konabwai. E a kona naba n iai aika, bwa are ngkai e a korakora naba te reirei irouia business ma te private sector, a reke naba aia aomata aika, era, a beba. A kona naba n tekateka n te kaintabwi n aiaia n taai aika nako aika a bon tekateka iai ao akea aia beba. Ma aomata ae a rangi n experience ke ni mwatai n aron tera, te mwakuri. Taian ibuobuoki anne nakon te tia tei ae karineaki. Temanna mai Kiritimati, e rabwa. Ko rabwa te Beretitenti, aia, I nora baim te, I nora am taura te Leader n te Kaitara, Honourable Tessie Lambourne. Ko rabwa te Speaker, ti te titiraki naba ni kan kaotaota iaon are 6 iroun te 3B. Ti na ioia naba kaain te, rineaia kaain te baba n tararua ma e butia te Beretitenti bwa iai anne e taekinaki are aomata ake a kakoauaki bwa a tau, fit and proper i aan te tua are ibukin tuan te naan rabwata, kanga te tua ibukiia te naan rabwata ake a irekereke ma te mwane ke te Financial Institutions Act. Ti kan bubutia te Beretitenti ngkana e kona n ti buokira n ti anganira bwa tera raoi te naan karinan aikanne i aan te tua arei, taiaoka. Ko rabwa. Ko rabwa te Leader. Te Beretitenti. Ao tao te taeka anne e tia n iai i aan te tua n te mwakoro ane e kotoia anne, ane a riai n rineaki naba aomata aika a fit and proper. Tao bon te moan are a bon taraaki aomata ake akea aia case, aomata naba ake akea aia case n te police, a kanga akea aia case ae a mental ke tao iai aia issue ma te onnaoraki. Ke, ao a rineaki naba aomata aika kanga a bon a marurung, a healthy, ke, kanga anne ae e kananonaki are a fit and proper. Are a bon a marurung rabwataia, a healthy, a fit. Ao e proper bwa are e na taraaki naba are e na akea naba aia, tiaki ti tao te marurung ma e na taraaki naba bwa e na akea aia conflict of interest. Anne ae kakawaki naba bwa anne ae e bon taraaki te kainibaire ae boou ae kanga e bon tabangaki ae ko na taraia naba are e na tekateka n te board bwa te aomata ae e na akea ana conflict of interest. Are e na kona ni manga matara ke e na kona n rota aron te babaire bwa e na aki kirati ao e na aki transparent. Ke? Tao akanne kanga kabanean au kabwarabwara iaon anne fit and proper. Ke, kanga e rarabwa. Ko rabwa te Beretitenti, ao ti taku matara n ae akea, N nang nako te kaotinano bwa te kibu 6 nakon 9, a na nim bwa kanoan te bira, ake a nano iai ke a kangai eng, ake a aki ke a kangai tiaki, ake a nano iai. Bwa ake a aki, a nakoia ake a nano iai. Ikanne 10, 11, 12, ao 13. Ngkana iai ae na kan maroro iaon aikai. Aia, I nora am taura te tia tei ae karineaki temanna mai Kiritimati, Honourable Teribaatabe. E rarabwa te Speaker, ao aio tao kaineti nakon anne section moa 10 bwa e aonga n ti bon iria raoi 10, tao imwina ti a manga titiraki iaon 11, 12, e aonga ni bebete kairan te iango. Ma iaon anne section nambwa 10 ao ti kakoaua bwa te board investment of the fund is subject nakon ana general direction te Minita. Ke? Ao aio e kona ni conflict ma aia fiduciary duty te naan board members, ke, are a act n ana best interest te naan members. Te titiraki ngkanne, e kona te board ni refuse ana direction te Minita ae a noria bwa e risk ana savings te fund? Ao te kauoua n titiraki, antai ae na liable ngkana te investment are directed iroun tao te Minita e nako, iai nako buakana? titiraki akanne ni kaineti ma section 10. Te kamatata te Speaker, ko rabwa. Ngaia, ko rabwa te tia tei. Te Beretitenti. E rabwa, tao ngkana e na matata, tao ngkana e na kaeka ana titiraki ni kamatata te tia tei temanna mai Kiritimati. Are te Minita, he has constitutional powers. Bwa are i aan te constitution te Minita. Tiaki taani mwakuri. Te Minita ngaia ae. Ao anne ngkanne ae e angan naba te Minita te mwaaka bwa ngkana e appoint ana board members, iai mwaakana anne, ao ngkana e karaoi naba ana babaire, iai naba mwaakana anne, bwa are boni ngaia ae e direct tera, te ministry, ao aia bon ana kambana naba ma ana mena ake i aan aron kanga te oota, ke? Ao anne te kauoua, ngkana iai te conflict of interest, ao antai ngkanne, tera ngkanne, antai tera te rabwata ae na kona n ra, n aron ngkana ana case te Minita, ngkana iai te conflict of interest, ao I taku bwa bon te Beretitenti ane e na tara ngkanne n aron te karina, tara te accountability n te mwakuri. E rabwa. Ae I nora riki am taura te tia tei ae karineaki mai Kiritimati. Ko rarabwa te Speaker, tao I a mwaing nakon ngkanne sections ane 11 ao 12 bwa are e a tia ni kaeka are mai mwaina te Beretitenti. Ao n aron otara n te tua aio e kangai at least 4 te betienti ae na credited nakon aia account taian members. Tera ae e na riki ngkana tao ana investment ke ai loss te mena ke tao ana return e a bwaka i aan 4 te betienti ke bwa e aki roko n are 4 te betienti. Antai ngkanne ae e na kaitara te shortfall anne ke e na kabwaka te tautaeka ke antai ngkana ana rate of return te fund, te KPF, e a bwaka i aan 4 te betienti bwa are ngkai n aron teina ngkai i aan sections akana 11 nakon 12, te minimum at least 4%. Ma tera ae riki ngkana e a bwaka i aan, antai ngkanne ae na meet that difference, e na bon meet te KPF ke tao te tautaeka ke tao antai? Ko rabwa te tia babaire. Te Beretitenti. Ko rabwa. Te titiraki n aron are antai ane e na bear te cost, kanga n aron are I taku bwa e teretere i aan ane ibukin section 11, ane te rate, ane kaineti ma ana titiraki te tia tei, ngkana e eke i aan 4 te betienti, antai ane e na bear te cost, n otau ngkana e aki clear n te Act, ma are e na bon okira ngkanne bon te tautaeka. Tao te tautaeka ane e na bon ra, e na kona ngkanne ni kaitara aekan issues ao kanganga akanne n tokin te tai. Ko rabwa. Aia, ao e bon akea riki ngkanne, N nang kanakoa te kaotinano iaona bwa te mwakoro ane 10 nakon 13, ana nembwa kanoan te bira, ake a nano iai ke a kangai eng, ao ake a aki a kangai tiaki. Ake a nano iai? Ake a aki? Ao nakoia ake a nano iai. Ti a roko ngkanne n te 14, iai te onoono ngkanne n te 14. Ana onoono te Beretitenti, ao I anganiko te Beretitenti. Ko rabwa te Speaker ae ko rine. Te onoono ae kimototo i aan 14, bwa are iai 14 ane e tei bwa kanoan te tua, iai kibuna aika 1, 2, 3. Te onoono ane e kanga ti uotaraki man ana itera te tautaeka, e na kakeaki ane kibuna 3. Ke bwa e bon ti te bo ma tera, kibuna ane 2. Bwa I kona taekinaki n ane 4, 3, are a oti naba i aan 4, 2. Kanga iai te bwai are te repetition ke te okioki ae e kona ngkanne n noraki bwa e aki raoiroi iai te tua ke e a kaokioka te bwai ae e a tia n taekinaki. Ao ngaia anne te onoono anne ngkanne e nang kakeaki ngkanne n 14 kibuna 3. N aron anne te kabwarabwara bwa e reke anne i aan 14, 2. E rabwa, anne te moan onoono i aan te kibu anne. Ko rabwa. Ko rabwa te Beretitenti, iai aika kan maroro i aon te onoono? Ko na maroro i aon te onoono? Are e tabangaki bwa are bon ana bira te tautaeka ma e kan nano iai. Ko na taetae te Leader n te Kaitara? N anganiko te Leader n te Kaitara, te Honourable Tesieria Lambourne. Ko rabwa te Speaker, I taku ngai bwa n ara rules ao ngkana iai ana mena te tautaeka ao e na riai n anganaki te kaitara bwa e na kaeka iroun naba te naan amendment. Ngaia I kantaningaia bwa ti na bon anganaki ara tai. E raoiroi, ngkana iai te bitaki ae ti tuai ataia, ti a manga ongora. Tao i aon ana onoono te Beretitenti, kanga e kaokoro ngaira ngkanne ara taratara are akea te tao kuratin ae 3 ma are 1 ke 2. Ao ngaira iroura e nang tikiraoi ae e na tiku ae 3 bwa are e kaota te tai ae e na riai iai n tauraoi ana statement te fund ibukin tuoana iroun te Auditor General. Are e na riai n tauraoi tao imwain banen June, bwa are ana financial year, bon te calendar year. 6 te namwakaina imwin are e toki ana, kanga menan ana katau mwane, ana financial year te fund, te KPF, ao e na riai ngkanne n tia n roko i matan ke nakon te Auditor General ana financial statement ke tao tera bwa e nakon, kanga tao te report i aon ana account nakon te Auditor General bwa e aonga ni karaoa tibwangana are e anganaki i aan kibu roki 1, are kibu 14 roki 1, ae te Auditor General ngaia ae na tutuoa ana account te KPF ni katoa ririki. Ao ngkanne aei ngkanne e kaota te tai are e na riai iai ni kan tauraoi n tia n roko i nanon bain te Auditor General ana financial statement te KPF. Ngaia kanga ngaira iroura e na riai n aki kamaunaki aei, e na riai n tiku bwa e rangi ni matata riki nakon te KPF ana tai are e na riai iai ni katauraoi ana beba ibukin tuoakina iroun te Auditor General. Ngaia ti karautaeka bwa ti totokoa ngkanne te kaoti are e tabekia te Beretitenti i aon te kibu anne. Ko rabwa. Ko rabwa te Leader n te Kaitara, I kabwarabwara, e koaua am taeka are e na riai moa n anganiko. Ia, tao e rarei. Ia, I a tara au iango teutana ma I a kabwarabwara iai, ke, te Leader n te Kaitara. Ao ngkanne te Beretitenti, kabwarabwara. Ngkana iai riki aika kani maroro i aon te onoono imwain ae I kaokia nakon te Beretitenti. Kanga I tia kabwarabwara te tia tei ae ko karineaki mai Nonouti, kanga I tia ngkoa n nora te kamataura, kabwarabwara, ngaia I anganna naba moa te Leader. N na anganiko te tia tei ae ko karineaki, te Honourable Ieremia Tabai. Eng, bwa I kan comment bwa ara reading n anne subsection 2 ao 3, ao 3 ae kan kakawaki, a kaokoro. And 3, e nang specific, within 6 months. Are 2, akea taina, a reasonable time. Ti taku ngaira bwa e specific are e rangi n raoiroi bwa e maroroa te board bwa e na produce a document within that period. E rangi n clear anne. Ao anne ngkanne ae ti insist iai bwa e riai ni kabaeaki te board bwa e riai ni karaoa ana statement within that period. 6 months after, of the end of its financial year. ae kaokoro ma are 2 ae taekinna te Beretitenti bwa ngkoa titebo ao kaokoro te tia babaire. Ko rabwa te tia tei. Aia, I nora am taura te tia tei temanna ae karineaki mai Tabiteuea Meang, te Honourable Tarakabu Tofinga. Ko rabwa Speaker, I taku bwa taan tetianga tera au itera iaon te titiraki ao I a manga boni kanakoa au titiraki bwa I taku bwa anne te section 1 e kabaea tera te KPF bwa e na oti te tanaki ni katoa ririki. Tao e eti ngkanne tao anne 3, tao e katerea te tai. Bwa I taku bwa anne 1, e a bon anga naba te tai bwa e na riai n oti te tanaki bwa tao n tokin ana financial year e na riai n submit ana statement ni kabane ke tao ana ra, kanga I taku bwa anne 1 e na rekereke ma anne 3. Ma tao e eti anne teretere anne ae kanga ao tao ti buokan te itera arei. Anne e oti e na riai n oti te tanaki n tokin ana waaki ni katoa ririki. Ko rabwa. N taraan ae akea riki ae kan kanakoa ana maroro iaon te onoono, ma ko a kaokia nakoim te Beretitenti. Ko rabwa te Speaker ae ko rine, I karabwaia te Leader n te Kaitara, te tia tei temanna mai Nonouti, are e a tia n anga kanga aia aonga ni katamaroa, ao are e a tia ni manga ibuobuoki man ara itera te tia tei temanna mai Tabiteuea Meang. Ma e koaua are iaon are te tai are e bon teretere, kanga e bon teretere iaon te bira bwa inanon anne e kotoia te tia tei mai Tabiteuea Meang, ngkanne ane e tiku iroun te board, ke ane e na katauraoi accounts, ke e na submit ana, the board shall keep or cause to be kept accounts of the fund. So, are e na riai n audited annually iroun te Auditor General. Ao anne mwakoro 2 ngkanne e katereterea bwa as soon as practical after the end of each financial year. Anne ngkanne ane e kaotia bwa bon iai te tai ane a na kanakoaki te account of income and expenditure of the fund. Tao arei e kanakoa anne te mena anne, anne te kibu ane kanga, anne te subsection 3, are ibukin karaoan te naan audit, account bwa a na auditaki, a na auditanaki, ao e na riai n deliver te financial statement nakon te fund, of the fund to Auditor General within 6 months. Are kanga specific te tai bwa 6 months mwin after the close of the financial year. Nanona n te ririki ngkai n Ritemba, ao e na riai te accounts submitted n 6 te namwakaina imwin inin te ririki. Ma are anne e teretere 6 namwakaina, ma are iaon anne 2, are e katerea naba bwa as soon as practical after the end of each financial year. E aki taekina te 6 namwakaina ma e kabaeaki naba bwa n te tai ae e na aki maan ao e na riai n roko naba te account inanon fine. Ngaia are iroura kanga e bon ti te bo nanona bwa are e bon kaea naba nanon te tai are kanga e na aki tiku n rangi ni maan te account imwin inin teuana te ririki, kibanen te ririki. Are e kaota 6 namwakaina, ao aei e kaota are n te tai ae rangi n tabe. Are akanne kanga iroura e aki okioki. Kanga te iango ae okioki ae ti taku bwa e kona ni kaea naba nanona i aan anne 2. Bwa are 2 e aki ti rabwata te tai bwa e rababa nako kanoana i aan anne te 14(2). Ma e rin naba i nanona te tai. Taina anne as soon as practical. Ke, ngaia anne ti a iangoia bwa ti a kanakoa are te mwakoro 3 bwa e a rin naba i nanon anne. E rabwa te kamatata tabeua. Rabwa te Beretitenti, ao e a tia ni mwakaki te onoono n aron ane e a tia n tabekia te Beretitenti, ao N nang kanakoa te kaotinano iaona bwa ake a butimwaea ke a kangai eng, ao ake a aki ke a kangai tiaki. Ake a butimwaea? Ao ake a aki? bwa e nakoia ake a butimwaea. Ao ngkanne N nang kaokangania te kibu ae 14 n arona ane e a tia n oneaki, ao N nang kanakoa te kaotinano iai. Ake a butimwaea te kibu ae 14 bwa e na nimba kanoan te bira ma te onoono ane e a tia ni karaoaki, ake a kangai eng ao ake a aki a kangai tiaki. Ake a nano iai? Ake a aki? Nakoia ake a nano iai. Ti a nako ngkanne nakon te 15, te 16, te 17, ao te 18. Iai aika kan maroro iaon aio? Iai, I nora am taura te tia tei ae karineaki mai Kiritimati, Honourable Teriba Tabe. Ko rabwa te Speaker, akea iaon ana section 15 ma iai iaon ana section 16 nakon 18. Ao I taku bwa te issue ikai, te non-employer a na riai n incur 2.5% monthly te penalty ke for failing to use the directed payment method, or another separate 5% monthly late payment penalty. Au titiraki ngkanne e kangai, a kanga ana kain applied taian penalties aika uoua aikai iaon the same contribution? Okay. Te kauoua n titiraki ae irekereke naba ma aio, taian tua aikai, te interest are e na charge-naki iaoia, tera te method ae na applied, simple interest rate ke te compounded interest rate on a monthly basis? Okay. Ao iai te maximum penalty n taian sections aikai? Ao te kabanea ngkanne te tia babaire ae irekereke naba ma akanne, ao riki ane 18, bwa te penalty under section 15, ke section 15 e kamanena ane 18, e kamanena section 15. Ao ngai n otau e na aki tiaki 15 ae e na riai ni kamanenaki, bwa e na riai ni make reference nakon sections 16 ao 17. Ngkana a kona n noria taani kaetitua bwa I taku bwa man anne 18 ao te kabanea n paragraph, ke ngkana a warekia, ao e make reference nakon te section 15. Ngke I taku ngai bwa e na aki tiaki 15, e mena make reference nakon sections 16 ao 17. E kona n noraki riain aio bwa e raon ae e a bati ara tua ara bira aio, ao te referencing e a bure bwa tao e na bon riai nakon 16, 17, ao aio e nakon 15. Ngkana a kona n nora riain aio. Ko rabwa te Speaker. Ko rabwa te tia tei. Ao e bon kangai tao N na butiko te ana roko tao ko nako tao teuana moa, ke? Ao ko manga are imwina, ke? E aonga n are rare, imwina bwa a manga ongo naba te taan mena, N na bubutiko n anganiko nako kuri nakon ae na roko, ko bon karaua ni kinouta teuana imwin teuana, I a butiko. Te Beretitenti, tao e bon reke otam te rare, N na kan kaota te tia tei ae karineaki temanna mai Kiritimati, te Beretitenti. E rabwa, e a mwakuria kaain taani ibuobuoki man ana aobiti n te KPF bwa e koaua are a mwaiti ana onoono te tia tei temanna ae karineaki mai Kiritimati. E koaua ti na butiia ngkana e bon, n ana roko e kona ni bon teuana teuana bwa e aonga n ae e bebete naba karaana, kaekaana, te ururing e raoiroi naba n aron ngkai ti a kataia n ururing ana mena, are n tabe e uikoakoa naba n taetae ma are e a bobuaka are ti korokoroia ma are e taekinna ma e aonga n ra, ibukin ongoraia ao te kamatata nakoia te botannaomata. Tao ngkana e bon teuana teuana, ao anne riki ngkanne e na ibuobuoki n te kaeka akana ma ti a tia. Ngkana ko kariaia te tia tei, e a mwakuria kaain te KPF aika a roko i rarikira, I a ongora irouia ngkana e tia, I a kanakoa. E rabwa. Ko rabwa te Beretitenti, ao I kantaninga e na rau nanon te tia tei ae karineaki bwa are rarei, ae e kumeaki am rarei, am titiraki anne ni kakaeaki te rana arei, kanga ke ko iai riki ae ko kan maroro iaona te tia tei, ke ko na taninga moa kaekaan aikai, I anganiko moa te tia tei ae karineaki mai Kiritimati. Ko rabwa te Speaker, ma e aonga n ae boni matata raoi. bwa are te bwai ae nangi ni kakawaki ngkai bwa ai te committee stage ke, ao e aonga naba ni matata raoi ara tua bwa ngkana e kabwaranakoaki ao e na bebete ke. Ao n ara tua anne section 16 ao 17 ao iai te naan tua aika 2.5% ibukin aki iranon te bwakamwane ao ibukin te late payment ke ae 5%. Ngkanne ngaia au titiraki e kangai, a na apply te naan 2.5 ao 5% anne iaon te bwakamwane anne ngkana e aki iratuan te bwakamwane ao ngkana e rimwi ke? I taku bwa e matata aio bwa are 2.5 ao iai anne 5%. Ma e aonga raoi n ae boni matata ke tao e na ti apply tao ti teuana ao are teuana e na aki ke. Ao reitan te titiraki ngkanne e kangai, n tabetai ngkana ti taani kabwakamwane e nangi rimwi ao a charge-naki ke, iai te interest, ma tera te interest ae na applicable ke, bwa are iai uoua ae kakaina te interest. Iai teuana te simple interest rate ao iai teuana e compounded. Ma e aonga n ae boni clear raoi ngkana e kabwaranakoaki te tua aio ao tao iai ake e reke iai ao aio ae kakina ke. Ao te kabanea ngkanne bwa e aonga ni bon te katenua are I titiraki e kangai, iai te maximum penalty n aio ke akea n aika uoua aikai. Ao te kaaua bwa e aonga naba ni bon oota n otau ao section 18 ao e make reference nakon section 15. Ae irou I taku bwa iai te kairua ikanne, tao iai te technical error bwa e na riai ni boni make reference nakon 16 ao 17. Bwa akanne ake a boni make reference iaon te naan penalties. I taku bwa tao e a matata aio, ao n are imwina tao N na boni karaua teuana imwin teuana, tao N nang karaua, N nang taua naba bwa e na aki nangi ni baitiiti n taetae. Kabwara buren anne te Speaker, ko rabwa. Akea te kanganga te tia tei ae karineaki, I taku bwa aia bon tata naba baia kaain te rarei, kaain te KPF. E rabwa aio ngkoe. I aki ota n aia, are kanga I a tia n anga kaokia bwa e na kaota riki te mena are section. Anne te mwakoro 18, e make reference nakon 15(1). Kanga n otan te tia tei ae karineaki ao e aki eti anne bwa kanga ngkoa e a okioki ke. Ma iroura n te kaeka ae anganaki ao e bon eti bwa a kaokoro baika a make reference nako iai. Bwa anne section 18 e refer nakon te payment provision are i aan section 15(1). Okay. Ao section 16 ao 17 kanga a taekina te katuua ke a talk about the penalties. Ngkana e na ibuobuoki anne nakon anne kaokoro ngkanne section 16, 18, ao section 16 ao 17. Te 18, N na okia riki, e make reference nakon 15 roki 1. Ae ti taku bwa e eti anne bwa section 18 e refer nakon te payment provision i aan section 15(1). Ao kibun te tua anne, te section 16, 17, a taekina taekan te penalties. Tao I taku bwa e a teretere anne, ke? E rabwa, ti a ongora riki iroun te tia tei. Ko rabwa te Beretitenti. E uara te tia tei? I anganiko te ririki. Ko rabwa te Speaker, ao kabwara au bure bwa e aonga n boni matata naba raoi naake a karaoa te tua aio. Bwa e boni make together with any penalty due under the provisions. Taian penalty due. Ao taian penalty due akana mena n section 18 or 17. A kona ni kataia ni bon double check raoi aio bwa e bon eti bwa raoi ae a bureta tara tua. Bwa ti a make reference nakon ngai ni bon otau. Bwa ngkana ko boni karaua ni wareka te bwai anne, ao together with any penalty due under the provisions of section 15. Bon section 15 ke provisions of section 16 and 17, bwa are ngkai we are talking about the penalty. Ke? Penalty due, or the penalty due, akana n sections 16 or 17, tiaki ni 15. A kona n taiaoka riki ni bon make sure ni bon tuoa bwa e bon eti nakon ae e kamara e bure ami advice, ao te auti aio e nang karinna bwa kanoan te tua e nang riki bwa ana tua Kiribati, ao ai bon bwai tabeua ngaira ngkana e a bure aron otara. I a bubuti ngkana e kona riki n tuoaki aio te Speaker, taiaoka. Ia, ko rabwa te tia tei. E uara te Beretitenti, tao bon e reke iroum anne ma am koraki. Te Beretitenti. E reke, ti aki raroa ma te koaua n aron are section 16 ao 17 a taekina te penalties. Ke, ma anne section 15(1), e refer nakon 18. Is correct since section 18 is referring to payment provision under section 15(1). Ke, anne kanga anne te kamatata. Ma e aoria bwa ti na ongora riki irouia kaain te, bwa anne ti aki raroa, ti boraoi ma te tia tei anne section 16 and 17 a talk about the penalties. Anne, ma ngkanne, ana titiraki naba te tia tei anne, e make reference nakon 15(1). Ke, ma iroura e eti nnena anne, e mena anne bwa section are ngkana e tara section 18, ao e refer nakon the payment provision under section 15(1). Ao ti taku bwa kanga akea te, ma e aoria bwa N na ongora anne kanga otau n aron te brief ae I anganaki ma tao, ma ti a, ngkana kam kariaia, I taninga riki aia kaeka kaain te KPF iaona. E rabwa. E ruberube ana taura naba te tia tei are mai, ko aki karuberube am taura? Ngaia, e manga ruberube am taura. Are ko a tia n tia am mena, tao, e a riki. Tao I angan moa te Beretitenti. Tao ngkana I angan te Beretitenti, ao I manga anganiko te Leader n te Kaitara, I a butiko. Aia, Beretitenti, I anganiko. N aron te kabwarabwara are anne section 15(1), are n aron are I taku e make reference nakon section 18, ao section 18 e make kanga e kanononaki ngkanne the payment provision. Ke, are under section 15(1). N aron are section 18 e make reference to 15(1). Iroura e tia anne, bwa are section 18 e refer nakon te payment provision under section 15(1). Ngkana e na ibuobuoki anne. E rabwa. Ko rabwa te Beretitenti. Te Leader n te Kaitara. Anganiko. Ko rabwa te Speaker, ngkana I kona n ibuobuoki n aron ana titiraki te tia tei mai Kiritimati temanna. I taku bwa are nanon akana e tara are bon tokin raoi section 18 te Beretitenti, are te kabanea raoi ni paragraph. Te kabanea raoi n rain. Ao ngaia anne are e nanonna te tia tei iaon are te section 15 anne n te kabanea raoi n rain iaan te clause ae 18. Ngaia anne ae nanonna bwa tiaki are mai eta ma imwina, kanga e bon kanganga norakina bwa e nangi mena mai nano ma ngkana I kona n ti ibuobuoki n ti kaira ana taratara nakon anne. Ko rabwa. Aia, te tia tei ae karineaki mai Tabiteuea Meang, ko kanakoa teuana bwa e aonga n rarei, a na taua mwina naakai bwa kaain te rarei, te KPF, bwa are te Beretitenti ane tara are teuana arei. Anganiko te tia tei ae karineaki mai Tabiteuea Meang are temanna, Honourable Taraka Totinga. Ko rabwa Honourable Speaker, ti nangi n ruamwin ti follow te onoono, tera te tai boranakin te biira aio, ao e koaua I reita are e taekinna te tera, te Leader n te Kaitara ao are e taekinna te tia tei ae karineaki mai Kiritimati bwa I taku bwa anne bwa I kakaea bwa I tara naba 16 ao e refer nakon 15(1) ao I tara naba 18, ngaia boni mena n te kabane, are bon te kabane, te moan nambwa 15 te kabanea n rain, ngkana e kona n taraaki anne taiaoka bwa I taku bwa iai te irregularities tao te numbering, tao a na refer nakon are, bwa I taku bwa e taekina te penalty ma e refer nakon tera, te payment, are te procedure. Taiaoka. Aia, e uara te Aia, N na anganiko riki te tia tei mai Kiritimati bwa e a tabe n rarei, e a tabe n, e rang kakanoa am rarei, am titiraki ma ngaia e a karauaki raoi ni mamiraki. N na anganiko te tia tei. Ko rarabwa te Speaker, ao e moanna ni matata, tao e matata riki ngkai e titiraki taan tei te kamatata bwa i aan anne 18, ao iai te moan paragraph ke, 18, ao iai ane mention 15(1), ke? Ao ngkanne ane te kabanea ni paragraph mai nano ao bon iai ane mention section 8, 15. I taku bwa anne ae ti na mena, tiaki are mai eta. Ao I taku bwa anne ngaia ae bure iai aia kabwara nako tao taani ibuobuoki bwa a tabe n taratara are if any employer fails to pay any contribution ao ni karokoa ae roko n are tiaki anne ae ti taraia. Bwa ti tara anne mai nano, provided that nothing in this section shall, ke, continue, ao ngkanne iai anne section 15, I taku bwa anne ae tao kanga e bure. Bwa e na riai ngkanne n oneaki anne 15 anne nakon 16 ao 17. Tao e a oota aio irouia taani mena, ao tao I taku bwa ngaia e reke te oota iai. Ko rabwa te Speaker. Ko rabwa te tia tei, ngaia. Te Beretitenti? E eti raoi anne, I taku bwa e rabwa aia kukune, aia nonori. I taku bwa ti a boraoi n iango anne te kabanea anne, ane ngaia I taraia naba, e riai ni kaetaki nakon section 16 ao 17. E rabwa. Aia, e uara, e a karaoaki anne. Tara anne aia, te tia tei riki mai Tabiteuea Meang, are ko kaitarai, Honourable Tarakabu Tofinga. Ko rabwa Speaker, koaua e tabetabe au iango n aron ane butimwaeakina tao man ana itera te Beretitenti n te tautaeka n te tai aio, tao katamaroan aio, e kanga raoi kawaina. Ti na butimwaea iaon te floor bwa ti nang kaetia nakon tao 16, 17, ke tao bwa riai naba te mwaaka are teuana are kona n aekan te AG, tao te naan mwaina mena ae kona ia. Ke tao tera aron butimwaean ae kanga e na formalize raoi te bitaki aio, bwa I taku bwa te bitaki ae nangi ni kakawaki, te Honourable Speaker. Ko rabwa. Ngaia kanga taraan te taeka naba ni mena ae anganaki, n rabakau ae anganaki, ngaia e kona naba n ae karaoaki naba iaon te rarei, iaon te floor n aekakin aio ngkai. Ngaia are ti tebo ma e a rarei, e a rin nako aio ke? Ai. Aia, ao ngkanne kanga taraan ae iai riki aika a kan maroro iaon mwakoro akana I tia n taekinna ikanne. Ao ngkana akea, N nang kanakoa te rarei, te kaotinano iaona bwa te 15, 16, 17, ao 18, n aron ane iai te bitaki iaon ngkai ane are e a tia ni boraoi inanon te auti n tei aio iai, a na tei bwa kanoan te bira. Ake a nano iai ke a kangai eng, ao ake a aki ke a kangai tiaki. Ake a nano iai? Ao ake a aki? Ao e nakoia ake a nano iai. Ao ti a nako ngkanne nakon are imwina te kibu 19, iai ana onoono te Leader n te Kaitara iaon ana 19. Ngaia are N na angan ngkanne te Leader n te Kaitara, Honourable Tesieria Lambourne, are bon te tia tei n temanna mai Abemama. Te Leader n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker, ao uoua ara onoono ni kaineti ma te kibu ane 19. Aei te kibu are e kaineti ma te naan anga, birimwane are mairouia ake a kanga anganano are tiaki taani mwakuri ake a tatauaki aia birimwane man aia bwabwai. Ke te naan voluntary contribution. Ao ngkanne i aan are 19 roki 1, ao e kabwarabwaraaki bwa antai aika a kona ni birimwane i tinanikuia ake taani mwakuri. Ao aei ko na riai n kaaina Kiribati ngke kaain Kiribati. Ao te kauoua, tiaki ngke te tia mwakuri n aron are taani mwakuri ake a tatauaki aia birimwane man aia bwakabwai. Ao ngkanne are C, ngkanne tao te katenua, e na riai n aki ke am ririki i aan 6, ao e na aki riai n raka i aon 75. Ngkanne iai ngkanne ara onoono ane ti karinna ibukin ane te katenua anne. Are i aon te ririki, ao riki te ririki ane mai nano. Are nanona te ririki ngkana 6 am ririki ko kona n ra, ko kona n anganano ni bon karinimwane nakon am kaintabwi, ni bon kaikoikoa am kaintabwi. Ao tao aei, kanga ti bubuti onean aei nakon te ririki ae 13. Ao aei tao bon ibukin, tao kaineti naba ma ara tua are ngkoa kanoan naba te bong aei, bwa are ti tara naba aron tao te roro are kanga e a tau ni karekemwane. Te roro ae tau ni karekemwane. Ngaia are i aan ara tua are ti na oneia naba ngkai. E karakaki te ririki nakon 13 n te mwakuri kanga e bebete, ke te light work. Ngaia are kanga aei ti kamena bwa te ririki ae 6, ti tabo ma e rangi n uarereke iroura i aan te kantaninga are kanga te birimwane kanga am mwane are tao e reke man am kekeiaki n tao n aekakia taan oroben, tao taan mwakuri, tao kaimoa ke antai are kanga a aki mwakuri n te tautaeka ke ni kambana are ke business ae kanga a bwabwai ni katoa uoua te wiki, ma tao iai a karekemwane ae kona n reke, taan akawa ma antai. Ao tao ngaia anne tao anne ara onoono moa anne teuana ngkana ko kukurei te Speaker bwa I kanakoa moa anne teuana anne. Ao anne bukina kanga ti a bubuti ngkana e kona ni kakerakeaki te ririki anne man 6 nakon 13. Ko rabwa te Speaker. Ko rabwa te Leader n te Kaitara. E tia ni momoto onoono, N na kanakoa ngkanne nakon te tautaeka, te Beretitenti. E rabwa ana onoono are te Leader n te Kaitara are e a tia n tabekia ma kamatatakina are e a tia ni kamatata iai are kanga te roro ae 6 a bon ngkoa a rang uarereke ma e na kakerakeaki riki te ririki nakon 13. Ao e koaua are bon te tua aei e a tia ni karaoaki naba te reitaki ma te botannaomata i bon iaon Kiribati, iaon abamwakoro naba. Ao bon iai naba titiraki aika a kaineti naba ma akanne. Ao a titirakinaki te botannaomata, ao tera ae I iango ibukin anne te ririki 6 nakon 13. Ke, ao kanga I karaua taeka nakon te onoono bwa aei a bon butimwaea naba te botannaomata i aan noran riaina ae te 6 nakon 13 te ririki, kanga a bane n classified ke a bwaka i aan te minor. Ngaia are ngkai 6 nakon 13 a bon taraaki naba bwa te kanga i aan te taratara anne, a butimwaea angiina, kanga bon angiina abamwakoro a bane ni butimwaea tein te tua n aron karinan te ririki ane 6 nakon te 6 te ririki ane e na moa mai iai ke 6 te ririki n waerake. Ngaia are anne kanga e boboto i aon tera, te totoko ti karautaeka bwa are e a bon tia ni karaoaki te reitaki ma te botannaomata ao kanga a butimwaea naba ane e kona n rin man 6 te ririki. Ao I taku bwa e aki bure naba ae e moan taai bwa, e moan taai nakon 6 bwa are man 6 te ririki ao kanga e a bon roko te ataei naba n te roro are kanga e a kitan roro ni kabuanibwai. Kanga e a kona n taraaki bwa e a kona ni karaoi mwakuri naba aika ai tiaki mwakuri n ataei. Bwa e a kona naba ni karaoi mwakuri aika a kona ni karaoi naba ikawai. N aron are ti bon ataia ngkana e a koro 6 am ririki ao kanga ko a tibwa nako man te mwakoro n ataei, ko nang aki rang aranaki bwa ko na kamamaaki naba irouia am karo ke tinam ke tibum, ko nang boni kona naba ni karaoi tabem ake ko kona ni karaoi ibukin mweengam. Ma anne kanga te ririki 6 nakon 13, ti tebo bwa a bane ni classified ke a bwaka i aan te roro ae aranaki bwa te minor. Are kanga ai akea te okoro iai, a rin nako naba ataei aikai, kanga n taraaki bwa a kitana te mwaneka n ataei. Ngaia are anne ngkanne, are bon e a tia te reitaki naba ma te botannaomata, a butimwaea naba kanga te tia mai nanon te ririki ane 6 nakon 13. E rabwa te taan ibuobuoki te kamatata. Ko rabwa te Beretitenti, ao I nora am taura te tia tei ae karineaki temanna mai Nonouti, Honourable Ieremia Tabai. Te tia tei. Speaker, ti na uoti ana kamatata te Beretitenti bwa ibukina te botannaomata a mwananga ningai kaain te koraki aikai ni karekea aia views kaain te botannaomata ibukin te ririki aio. Bwa e bon aki make sense ae 6 ae kanga akea aana, ao ae 13 te babaire I taku bwa iai aana. Bwa anne boni karaoan te tua, ao ko expect anne bwa e a boni kaweitei, e a boni kona n earn income. Ma ae 6 e bon aki kona n earn income. Ao anne bukina ngaia e aki make sense anne. Ma ngaia anne ao ti na uoti bwa a na kabwabwara mwin aia survey are a taekinna. A mwananganaki ao so on. So aonga n rau nanona, aonga n rau nanona te babaire n te karaki ae karakinna te Beretitenti ngkai. Aia. N na kanakoa moa nakoim te Minita ibukin te Aono n Raina, Honourable Mikarite Temari. Are kam bon ongo te Beretitenti, kam bon ongo ana rarei, ana tabeka te tia tei ae karineaki temanna mai Nonouti, kam a kakaea te kaeka. Aia te Minita. Ko a tatarika, ko a tatarika, ko a taku riki, Honourable Speaker. Kanga I kan teirake naba ngai n totokoa anne e tabekia te rita. Kanga I aki nora ngaira riaina man te aono ni mainiku. Ao I boni mwaane nako maiu ao ana mwakuri nako teuana ke uoua, ao e bon roko te rabwata aio n te aono ni mainiku iaon Kiritimati. Ao consult Tabuaeran, Teraina ao Kiritimati. A bane n roko kaain Tabuaeran ao Teraina ao Kiritimati ao e karaoaki te consultation iaon te bira aio. I aki ataia ngkana e aki roko i Nonouti. Ma e roko n te aono ni mainiku. Ae kaain naba Nonouti ao kaain naba aika a mena iaon Tabuaeran ma Teraina ma Kiritimati. Ai are I karabwa te roko. Ao e a tia taku te Beretitenti, ke? Bwa are e a tia n consult ke e a tia n tabangaki naba aia kaain, are a rinei tao aba tabeua aika tao te population, te botannaomata are mwaiti iai n nora riaina, i aan katauraoakia imwain te tabekana ngkai. Ao I taku bwa e aki bure naba ae a karaoia ngkana a rinei certain islands aika a na karaoa iai te consultation i aan noran riaina ao noran naba tao ana kabanemwane ke tao aki taun te mwamwananga ke ao e aekan te tai. Ma I kaitau bwa a roko Kiritimati. E taku te tia tei mai Nonouti a roko n ningai a na kea kani kaotia ngai a roko i abau. A roko ao karaoia ao I anga bwanaan te tautaeka ni kaukoki iai. Ao I anga naba bwanaan te nati n te aono ni Mainiku ni kakaitau ngkai e a kona n uringaki iaon te consultation aio i bitakin te biira aio bwa e kakawaki te KPF. Ao kai ngaira naba ae tei iai rabwatan te KPF ae bubura n te aono ni Mainiku, ngaia are I karabwa te roko arei ao ti neboia ao e karaoaki naba aio. Ao kai akea te bitaki nako iai bwa a bane n akuri i aan te kabwarabwara nako iai kautun ke batuan Tabuaeran ma Teraina ao Kiritimati. Ao I taku bwa e nakoraoi ngkanne irou ngai anne te section 19C naba n aki bitaki. Ngkana ti tara te ririki ae 6 te ririki, Honourable Speaker, ngai 5 au ririki ao I waakina au korokarewe. Ao I roko naba i taari n akawa ni karaun. Ao I bati naba n Orebine man 5 nakon 6 au ririki. I a wanawana. Ao n taai ake naba ngkai I a manga bungiia naba natiu. Ao a mwakuri man te ririki ae 5 aua ni waerake ao ti a train-ia te aroaro. Ao a ata naba mauria iai. Ngkana ti a manga tarai rongorongo man aban tao Buritan, Buranti, ngkana kam noria naba ataei kanga a kawa, kanga a mena i aan te labour force. Ao iai ae 4 te ririki ni waerake nakon 5. Ngkana ti taraia ngkanne, a bon wanawana ataei. A kairaki man te mwakuri ao a kona naba. A kona ni make naba profit te roro anne. Are I taku ngai bwa I aki boraoi ma te kaitara n aia iango ae e na kamaunaaki aio ke tao e na uotaki rikaaki. Ke e na kawaerakeaki riki nakon 13. I taku ngai bwa e iniko ao e tonu ae 6 nakon 13. E minimum ao n tabetai a okoro aron ara tobwa nakoia ara ataei. Ngaia are I taku ngai I aki butimwaea are tabekia te Leader. Ao ko rabwa, Honourable Speaker. Aia, ko rabwa te Minita. Ngkanne I nora am taura te tia tei temanna mai Tarawa Teinainano, Honourable Tebuai Uai, N na anganiko am tai. Ko rabwa te tia babaire. Ao I tekateka ao ko taeka tia babaire n tii kaeta kanga au tau bwa te committee stage bon tii tain te titiraki. Ngkana e oti te amendment ao anne ngkanne ti na kauntaeka i aona ke ti na kaoti ara principles ma ara raa. Ngkai kanga I a mino tata te tia babaire bwa I karau taeka nakon tariu ae te tia tei mai Tabuaeran mai Kiritimati ao bwa e a karaoa ngkai te amendment. Ma e aera bwa are e a tia te auti. Ma ngai I taku ngai bwa e aki riai ni karaoaki bwa are tain te titiraki ngkai ti te kaota. Kani kabwarabwara te bwai aei, kani kabwarabwara te bwai aei. Ma e kani ngkai, I a teirake ngkai bwa bukina bwa are ngkana te amendment ao ti na kauntaeka i aon te principle of the amendment ke aan ke oin te amendment. Ao e moa ngkai te amendment. Ao e a manga tabekia te tia tei mai Nonouti, e a manga uotira nakon te committee stage. Te tia tei, I a butiko, ko rang roko taetae i aon te amendment bwa e aonga n are e na karaoi ara mena. Ko ti taetae i aon te amendment bwa I a butiko. Ae ko rabwa tia babaire, I aki rangi n, ma anne au tau ngai. Ngaia ae I teirake ngkai bwa N na kaota ngai nanou ngai i aon te amendment ae kamanea te ririki n te kaitara ae karineaki. Ao I kangai, n au nonori ao n au atatai ngkai, ao I ti kangai, e rabwa bwa e kataia n uotia rake, ma e a kanga aroni ngkanne are 10 te ririki? E a mena ia ngkanne? Bwa are e nang onea ngkai, e na kamauna 6, ao e na onea mwina n 13. Ai ngkanne I a totokoia tia babaire bwa aio au totoko. I aki ngkai kaotai, I aki titiraki, I totoko bwa aio. Akea nnen 10 te ririki. Ae 10 te ririki irou ngai, e kona ni mwakuri ao e kona ni karekemwane. Ai are ngai I taku bwa e tobwaaki raoi te rabwata aio, rabwatan te bira. Bwa ngkana te 6 n ririki ma tao e aki karekemwane, e aoria. Ngkana te 8 e aki naba, tao te 9 e karekemwane, e a tobwaaki ikanne. Ma ngkam bwa ngai tao ngkai e ti kangai, ngkana e bitaki 6 nakon 13, ao akea nnen ngkanne 9, akea nnen 10. Ngkana e iti otau bwa I kabara au bure bwa akea rabwatan tera, te principle i matau. Ao ngke iai, tao I kona n taraia. Ma ngkana e kona n rangi n ibuobuoki riki bwa I kua ni kakaea tao ngkam tao e ringa man au taibora ke tera. Ai are ngai totokoa ngaia aei ngai. Anne oin au totoko. Ngkana tao e bure, I kabara au bure iai. Ao ngkana tao e eti, e rabwa, I totoko te Speaker. Ko rabwa. Ko rabwa te tia tei. I nora am taura te Minita ibukin rongorongo, itobeba n te mwamwananga, te Honourable Alexander Teabo. Ko rabwa tia babaire, I kan anga naba au maroro iaon te onoono aei tia babaire. Te onoono aei I tangiria bwa e na karakaaki riki te nakon 13 ke man 6. Ao ngai tera te kibu aei tia babaire, ao tera, te voluntary ke, kanga bon te voluntary contribution, kanga bon te, kanga irou ngai, kanga e aki matter bwa te, ma e rang kakawaki bwa ko na, are ataei e bon nakoim are ko na, ngkana ko na, kanga irou, aio e limit riki te chance are ko na, te opportunity are ko na invest, te investment ae ko na karaoia. Te roro ae 6, ngai irou ko a bon taraia, e bon ikawai natim, e bon ikawai, e bon ra, e bon tai, e bon kona n nang rin te reirei, e nang rin tera, e nang toa te process anne, e nang tamwarakea te maiu, te kai ae te maiu aei ke. Ao ngaia are ko na moan tai n ra, ni kariaia n aekakin anne. Ao e voluntary tia babaire. Kanga irou ko kawarika riki tera. Ke, kawarebwea riki bwa e raoiroi riki ae warebwe. Ke, ao e anaaki mai nano, ke, a karaoaki raoi mai nano, e a karaoaki raoi. Kanga au nonori anne ae I taraia. Ao e tia uneakina, ao e voluntary. Ao ngai irou e roko n aron aei, ao e rawata riki ae e na kona n ra. Roro aika ti na kona, e reke riki am tai mai nano. Ao ngke e reke n te primary ke, kanga, no. E a tamwarake, ao e a kakanoa naba ni kanga. Ai are I taku bwa e raoiroi riki, kanga anne te tokan te onoono aei bwa I taku bwa e kauarerekea riki te bwai ae irou ngai e rangi n tamaroa riki are ko moanna mai nano. Te early moment matters, ke? E rangi kakawaki te early moment arei. Anne, n te reirei e rangi kakawaki te aeka early moment. Ke? Ko na moanna mai, ko na waekoa ni kibaria. Bwa e na tabe n tamwarake n rikirake. Kanga te kiba tore, e rabwa. Ko rabwa te Minita, I nora am taura te tia tei are ko konneki temanna mai Tabiteuea Meang, are mai Kaitara, te Honourable Taraka Butewhema. Ao I taku Honourable Speaker, koaua ti kaokoro n iango ma aron te onoono ae uotakinaki aei n aron are 6 nakon 13 i aan te koaua anne. Nga tiaki te kantaninga bwa a na riai ni mwakuri koraki aikai bwa te kona n ae natim, tibum, tao tibum ni mwamwaninga ke tao natim ae kanga te, ke tao aekakin akanne ao n aron are mwaneweia te Minita te voluntary. Kanga tiaki aki kabaeaki bwa tao a nang mwakuri ngkai 6 aia ririki. Ao a nang kakanga aekakin itera. I taku bwa anne ma e tatara n tain te workshop, ao bon tain te maroro, n tain te warekan rabwatan te bira, tiaki, kanga tiaki ira nanon are te kantaninga are ngkoa e na kamwaingaki nakon 16, 13. Bwa a nang riai ni mwakuri te koraki ake a nang karekeaki bwa kaain te KPF, kanga I taku bwa e kaukaki nako riki tera, ao te itera aio ibukin te karinimwane, e rabwa. Ko rabwa te tia tei. N na ti karaua taeka nakoim te tia tei ae karineaki mai Nonouti, bwa are I taku ami tua are teuana am tai n taetae iaon te rarei, iaon te bwai aio, ngaia are ko a tia n anga am maroro te tia tei. Rimwi rarei, rimwi ai uoua te. Ti kanakoa ana point of order, ao ngkanne tao iai am point of order. Aia, te tia tei. E kataia te point of order, e nang simple ara kan order, ke? Bwa aio te kan order, te committee stage. Te Beretitenti e taku bwa aio mwin te te constituency ma te botannaomata. Very simple question. Ao e tia ni kaekaaki bwa Kiritimati ngkana tao ti na aki roko antai riki bwa ti aonga n rau n arora bwa are the basis of the law, the law must have a basis. 13 have a basis. Bwa in line with the law already. 19 ao akea, akea, akea ana basis. Tia Babaire. Ko rabwa, ko rabwa te tia tei. Ai, kanga, tao iai riki ae kan maroro. Aia, are ko na kaeka, aia, I anganiko bwa ko na kaeka te Beretitenti. Ngkoa ti kaekaan ana titiraki, are e a bon kaman roko te kaeka ma are ko a manga bon kanaa nako nakoia taan tei iaon aia kan kamataata. Ma ti a kaman kan kaeka ana titiraki te tia tei are ningai ae karaoaki te consultation. Ao e karaoaki te consultation ni moa man 2021. Ao iai itiua abamwakoro Kiribati n reitaki ma te Iteramainiku aika kawaraki, ao teuana mai buakona bon ana abamwakoro te tia tei ae karineaki temanna mai Nonouti, ae bon mai Nonouti. Ao e bon tabekaki naba te aeka n titiraki naba aei, ao a boutokaia kaain Nonouti ae man te ririki 6. Ke ngaia are tao anne I tii kan kaongoa te tia tei bwa anne kanoan naba te tabeka iaon abamwakoro are Nonouti. Ko rabwa. Ko rabwa te Beretitenti, ao e raoiroi bwa are I rarei, are I angan te tia tei mai Nonouti, ao ngaia I bon raoiroi manga kaokia nakoim te rarei, te Beretitenti. Ao ngai I nora te tia tei are ko a tia ngkoa ni maroro. Ko na point of order iroun antai, iroun nakon antai ngkanne? E uara anne, I a butiko te tia tei, te mauri bwa are tautau, ke? Ao ko a kotea am bwai anne. Ko rabwa. Aia, te Minita ni Mwakuri ao Karikiraan Korakora. Ti boni kan kamatoa ara stand bwa are ngaira ti boni maroroakinna naba n ara cabinet, ke? Ao ti bon rauaki n te ririki ae 6 bwa are ngkana tao akea taian aekai bwa tera te basis n 6. E start natim man te primary school. E bane ana preschool, ao anne ana moan ririki raoi ngke e teirake bwa te primary school. Ao anne am tai are ko a kona ni kauka ana account n te KPF, ana membership, bwa ko nang kakareia imwain rinna tao n te kauarinan ke n te tertiary, ke? Ai anne bukina. I rarikina te tautaeka aio, te Tia Babaire, e a nangi ni focus iaon te bwai ae te karinimwane. Ke? Ao ti kauka aia account councillor bwa a na karinimwane. Ti kakerikaaka te ririki nakoia te roro n rikirake bwa a na kona ni karinimwane naba n aron aio. Ke? Ai are anne teuana kanga ana reina taian aekai bwa anne teuana bukina ae ti bon rauaki n te ririki ae 6. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita. I nora am taura te ruberube, te tia tei temanna ae karineaki mai Butaritari, Honourable Tinian Reiher. Anganiko. Ko rabwa te Speaker, ao I a tekateka ni kakarekei otara ma I taku bwa bon te bwai ae rangi ni mataata anne te ririki anne are 6 n waerake. Bon iai naba au titiraki ae iaon kawaina n roko ae kaungaakin te ANZ bwa e na kona ni katea kanga te account ibukiia ataei ake man akea nakon nimaua. Ao aio e a rangi n tamaroa riki bwa are e bon voluntary nakoia ara botannaomata. Ao te bwai ae rangi ni kakawaki, te Speaker ae ko karineaki, bwa aio aia tai ara koraki ae a nang moanna n ata kakawakin are a na karinimwane ibukiia aia ataei ibukin taai aika a na roko. Aio akea ngkoa. E rangi ni kanganga mai mwaina bwa are a tiku ni mataotao iaon te kantaninga are a aki kona, a aki tangiria ni karinimwane. Ma e nang riai n change te mindset anne. Ao I taku ngai bwa aio ngaia te kawai teuana, ngaia I bon tekateka n noria bwa ibukina, I taku ngai bwa bon rangi n tikiraoi. E rangi ni kakioa te kantaninga are kangai bwa n aron ae taekinna tariu ae te Minita mai abara ae Butaritari ae bon rangi n eti. Ngkana ko unikia ngkai ao e na riki bwa te nimatorei. Ao I rangi ni kakoaua anne. Ao bon te kanganga irouia ara botannaomata ibukina bwa kanga akea nanoia ni kona ni karinimwane ibukiia aia ataei. Ao ngkana a roko n te ririki are kanga a nang riai ni bon ewenako ni mena, akea. Ngaia are aio ngai teuana ae I taku bwa I karautaeka nakon te Leader n te Kaitara n ana onoono ibukina bwa Eng, ngai I taninga taraia, ao I tara naba are man akea nakon 5, ao ngaia e bon iai au titiraki anne iaon kawaina. Iai au titiraki iaon kawaina anne te 1 nakon 5, ao buakaka are tao ngaia e a kai riainaki naba ma aio ngkana ko na noria naba kaain te KPF. Ae a kaungaki naba man te akea n ririki are ngke ko bungia natim ao e a voluntary naba. Ko a karinna mwane naba ibukina. Ao e rangi n tikiraoi naba aio bwa e tamaroa riki ana rate nakon aren te bangke. Are I taku ngai bwa tao ti kaokoro n iango iai, ao tao aio teuana ae ti kabwarabure iai ngkana arona bwa e aera bwa ti bon aki ni maroro iai ibukina ti taku bwa bon te bwai ae nang smooth ride. Kanga akea raoi te bwai ae ti na teirake n rangi n rang. Bwa are kanga bon te bwai are e rin nako ao ngke e totokoia te tautaeka, ai are e a totokoia. Ao bon iai ana ae nangi tamaroa bwa are ti na kaungaia ara botannaomata. Taan korokarewe, taan ra aike bon iai aia karekemwane. Ao a kona n spare aia karekemwane nakoia natiia. A open naba aia voluntary mena account aia ataei bwa n te aro are a start naba ni build mai ikekei. E bon noria ngkana tao a aki nang karinimwane man ra ma e kakawaki are e reke ao a kona. Ao bon ti anne ae I kan teirake iai, ao ko rabwa te Speaker ae ko karineaki. Ko rabwa te tia tei. Ao ngkanne tein ae arei. Kanga I bon aki reke ae kan maroro iaona, N nang kaokia nakoim te Leader n te Kaitara. Te Leader n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker, I karabwa moa te tautaeka n ana kaeka nakon ara onoono aei are e a karautaeka iai. Ao I a karabwaia naba Minita ao taan tei ake a tia n anga naba aia iango iaon ara onoono aei. Ti nang kukurei bwa e nang tiraua tera, kanga e rawata te maroro iaon ara onoono aei. Ao tao e rangi ni matata anne ara onoono. Ke tao ti ongora taian iango, ao I taku bwa akea naba, tiaki naba raroa nako ma ake a taekinna taan taetae. Ma I taku bwa ngaira ara koaua bwa tera raoi oin ke bonganan te mwane ae te KPF. Tera raoi ana main purpose. Bwa ngaira iroura kanga ti a kamangaoa ma tao te kaikomwane are te savings. Ae ngkanne anne ae taben te bank. Anne taben te bank. Bwa te bwai ae a maroroakinna taan maroro iaon te itera aei, anne e nang kakawaki. E kona kaikomwane ibukin natim, ma tiaki nnena te KPF, bwa nnena te bank. Ko kona ni katea ana trust account am ataei. Ao akea, anne taben te bank. Ao ngkanne ae te KPF, te kantaninga bwa are ngke te tia karekemwane. Bwa am karekemwane inanon am tai ni marurung ni maiu, ao anne ae na aera, ko na kona ni manga kabongana ngkana e a toki am karekemwane, ao ngkanne e nang reke bwa am ra, ai maium tokin te tai. Anne te pension, anne te provident fund. Aei ana purpose. Ngaia are ti uneakina te roro aei bwa are ti tuai n roro ni mwakuri. Ao kanga ti nanokawaki teutana n ana, kanga tao n ana kabwarabwara te Beretitenti ae karineaki bwa are e taku bwa e a kona ni mwakuri te roro ae te 6 n ririki. Ao bon ngke moaningabong, ao iai te titiraki ibukiia ataei are man 5 nakon 7 bwa a nang riai n tararungaki ibukin ae a nang aki kariaiakaki bwa a na kabonganai taian bwai n itoman. Tera nanon aei, nanona ti aki onimakinia bwa a tuai kawai. Ao aei te kantaninga. Ke kanga ti a bo ma a aera taian koaua a mangaongao. Ma ngaira I taku bwa e nang matata. Bwa te mwane ae te fund, I a butiko te Speaker, bwa te Minita n te aono n raina e aki toki ni kakamangaongao ngkana I maroro. E uara, I a bubuti riki, I a bubuti riki, I a bubuti naba te rarei, te rau, te rau, te rau. Ae ma are ko kakiruwe. E a ka te Minita, I a butiko, I a butiko te Minita. Aia, te tia tei. Aia, ko rabwa. Onga, onga kanam. Ngai I taku, onga kanam. Ko bon oki, onga naba kanaia. Bwa are kanga ni koria ni kan kakiruwe, ao ke, ko ata naba. Tai karabwaingkami. Ao aei I taku bwa e nang matata n ara onoono. Te roro are n te mwakuri. Ao ngaia are ti kairekerekea, bwa iai anne bwa ti kairekerekea ma te tua. Are iaon te kammwakuri. 13 ae taraaki bwa anne raoi. Ao aei e tabangaki n te aonnaba. Ngaia are ti kangaraoa ara tua n te kammwakuri nakon te roro ni mwakuri n te aonnaba ae a kona ni karekemwane. Anne ana. Ke ao ngkana arona bwa ti nang kabongana ae akea naba burena, ma ngkana arona bwa iai te kantaninga, kanakoa te ririki bwa e nang bon uki nako. Bwa are e na reke naba are akea te ririki. Ngkana arona bwa aia kabonganaan ngkai te KPF ae e tangiria bwa e nang riki bwa kanga te bangke naba ibukin te naan savings. Tao anne ti manga bon tabeka riki ara onoono iaon te kibu anne 19, roki 1, roki C, iaon te ririki bwa e na oneaki man 6 nakon 13. Ko rabwa te Speaker. Ko rabwa te Leader n te Kaitara. Ao ngkanne e a tia n nako te nimua te kaoti. Ao N na kanakoa te kaoti iaona, ake a nano iai ke kangai eng, ao ake aki kangai tiaki. Ake a nano iai? Ake aki? Aia, ngkanne e aki butimwaeaki anne. Ti a nako riki iai riki am onoono te Leader n te Kaitara, ane iaon abana 19, ia, ko a manga tabekia taiaoka. Te Leader n te Kaitara. Aia, ko rabwa te Speaker, te kauoua n onoono nakon te kibu anne, e kaineti ma te kibu 19 are e roki 3. Aei are kanga e anganaki te Minita bwa e na, tao e na baireia ma te Cabinet tokin mwaitin te mwane ae ko na kona ni kabwaka ngke are ngaia te 6 n ririki nakon te 7 n ririki. Ke are ko na anga nano ni karin mwane ibukin am tania n te fund te KPF. E na tianaki, iai tiana ae e na baireia te Minita n irekereke ma ana iango tera te Cabinet. Ke e na iai tiana mai eta bwa e na aki raka iaon te mwaiti ane e na tianaki iai am karinimwane. Ao ngaira ti tangira bwa e na kanakoaki aei. Bwa bukin te kantaninga ngkana te anganano, ao ti aki ngkanne ota bwa e aera ngke e nang manga tianaki te anganano. Bwa are ngai ngkana I bon tao I kan kabaraka au ra, tao au risk ke au ra n te KPF. Ao ngkana arona bwa e a manga tuangaki kona bwa iai tokina. Anne ngkanne ngaira ti aki ota n taekan tao n koaua anne. Bwa are ngkana te anganano, e na bon katikua nakon te tia anganano bwa e na bon karina are e tangiria ni kan karinna man ana mwane. Are ngaira ana mwane are e bon reke man korakorana. Ke ao anne ngai, anne ara onoono iaon ane te roki 3 te Speaker. Bwa tiaki ngaira bwa e a manga kaitara te kantaninga are te anganano. Ke kanga ngkana ko bon karaoa naba n iangoa te anganano, ngkana ko anganano ao ko kona n tuangaki bwa e toki ikanne am anganano. Ke ao riki n tao te kantaninga i aan tao te KPF, te kaintabwi. Ao aei ngkanne e nang kakawaki bwa e na bon anganaki inaomatana te tia anganano. E na aki tianaki. Ngaia anne bukin are ti bubuti i aan te roki anne bwa e na kanakoaki tao te tibwangan te Minita ma te Cabinet i aan ara biira aei bwa e na kona n tiana mwaitin te mwaiti ni mwane ae kona ni kabwaka te tia anganano nakon te KPF. Ko rabwa, tao matata anne te Speaker, ko bati n rabwa. Ao ti a bubuti tabekan ara kaoti iaon te onoono ibukin te kibu 19, roki 3. Ko rabwa. Ko rabwa te Leader n te Kaitara. E a tia ni mwaiti te onoono n aron ae e tia n tabekia te Leader n te Kaitara. Ao I a kanakoa nakoim te Beretitenti. Ko rabwa te Speaker, I karabwa te tia tei, te Leader n te Kaitara, ana tia tei man Abemama, n ana nonori ao ana iango ni katamaroa ande e kataia naba ni buta ni kanakoa man te biira mwaakan te Minita. Ti taku bwa e bon riai n iai mwaakan te Minita n rin. Ae e kona naba n reke are kanga e na tuka te waaki are a karinna ngkai ao a butia naba ni kaningabong bwa are a kona n rota aron kainnanoan temanna ma temanna. Ngkana a bon ingarakea naba te karinimwane, ngaia are e raoiroi bwa e na tianaki mai eta aron aia karinnano bwa e aonga naba ni katoka te waaki are a karinna ao a butia naba ni ngai kanga te kantaninga n te kaintabwi, te life saving, kanga e na ababaki taina ibukin kanga te kantaninga bwa a na maiu n te maan ae ababaki are a na iai aia karinimwane are e tauraoi. Ma kanga tiaki te kantaninga bwa e na kabonganaki te KPF ae kanga aekan te bangke. Ma ngaia anne teuana ngkanne kanga te iango are e e na teimatoa n ra, e na iai mwaakan te Minita bwa e na kona n tianna mai eta. A boni kona ni karinimwane ma ti tianna mai eta bwa a na aki naba rangi ni botaki aron maiuraoin te utu teuana ma te utu teuana. Ke n totokoa naba are kanga a kona n ingarakea te karinimwane ao n tokin te tai a na boni marotaki n te kanganga. A nangi manga karaoa te KPF kanga te bank are a kona ni karinna ao butia ao karinna ao kanga te kaintabwi ibukin te tai ae maan. Tera ke, n aron ae ataaki, te buu mwane ngkai e a maraurau riki. Ao ngkekei e kanga bwa ko na bon taninga are ko uritaea, ao ti ko kona n anai. E a tia ni manga kamarauaki, e manga 45 n ririki. Kanga te bwai are te life savings, tiaki e kaokoro ma te saving te bank. Akanne kanga totokoa naba itera ae e kona ni kamangora iai ana te tua ke ana purpose te aan katean te kaintabwi. Tao e na ibuobuoki te onoono nakon anne are ti a karautaeka moa n tai aei bwa ti aki butimwaeaki iroun te tautaeka. Ko rabwa. Ko rabwa te Beretitenti, ao iai aika kan maroro, I nora am taura te Minita n te aono n Raina, Honourable Mikarite Temere. Ko a tatarika, ko a taku riki Honourable Speaker. Tao N na aki botau naba ngai ma ae taekinna te Leader. Tao iai bukina ngai irou ae I taraia iaon katabean te tia mwakuri within te KPF. Bwa ngkana e fix am bwai are tao ko warranty rin ma e fix am rate, I taku bwa e nang iti riki ni karaoaki am interest iaona. Ao ko kai ataia naba bwa iraua am interest are ko oonaki per annum. I taku bwa anne ngai irou n ae I tarataraia n anne. Warranty ma I taku bwa e na riai te mwaiti. Kanga I taraia naba n te itera anne. E aonga n are ko ataia naba ngke are bwa e kanga n reke am interest man bwa are ngkana ko bita ngkai 10 ngkai manga 35 te namwakaina. Ao I taku bwa e na nang kanganga karaoakin am interest ao e na mangaongao. Ao n tokin te tai e na aki itiaki am kantaninga ngke te tia karinimwane ao ko na kona ni bukiia naba taani mwakuri. Ai are I taku naba ngai anne bwa iai tikiraoi n anne ngke e aki warranty. Ma I taku bwa e eti ae karaoia kaain te KPF ibukin mwakurian am bwai bwa e na kirati naba aia mwakuri kaain te KPF bwa imwina ko na atongia bwa ni kawai. Ko na manga claim bwa e bure karaoan am bwai ke rakan am bwai. Ao I taku bwa ngaia anne ngai tamaroana irou ae e raoiroi ae karaoaki ngkai. Kanga akea rereina, akea buakakana. Ao riki e nang tikiraoi naba bwa are n tokin te tai e na bon tangira te aomata bwa e uara ngkai, e roko ia. Ao iraua ae ko a kabwaka? Ao ngkana ko a tiakinna te tia mwakuri ma ko a tuangnga, I kabwaka n Tianuare 5 te tara, I kabwaka ni Beberuare 15 tara, I kabwaka arei 20. E na kan karaoaki am calculation on the interest. I taku bwa anne ngkanne te kanganga. Are e tikiraoi warranty. Ma I taku naba bwa e riai n anganaki are iraua ae ko na warranty ni kakabwaka. Bwa are tiaki te tia mwakuri ngke. E eti naba aio bwa are tiaki ngke te tia mwakuri are e fix am bwakabwai man tabo ni mwakuri. Bwa are e aki fix am rate in a year. Ngaia are e kanikina ao I nora tamaroan ae karaoia ngkai te KPF. E ngae ake e bwara nako buaka iroumi bwa te warranty. Ma I taku bwa a bon tia ni kamatebwaia raoi kaain te KPF, board directors. I taku bwa a bon tia ni kabanea ae tiaki n ae ti ngkai ae e a tia naba aia iango. I taku bwa e numeraki ao mwamwiraki bwa are n tokin te tai a na mwane te botannaomata. Ai are I noria bwa a aki mwakuri n takakaro kaain te KPF. Antai kaain te board directors n te KPF a qualify ao a kona n anga naba te iango ae moan te tamaroa. Ai are ngai irou n ana taratara ae ti temanna ae man te kaitara. Ao e na kaitara ana taratara te board directors ae mwaiti ao e tia naba te consultation iaona. I a tokoia ngai ngkanne. E kakawaki riki ae ti na tara te mwaiti n aomata, te mwaiti ni kaburoro n iango are e karina aia input. Ao te single input irou ngai e aki moanibwai anne, ao kanga e aki nang kakawaki irou. Ma I taku bwa anne au kabwarabwara, au kabanea ni kabwarabwara. E kakawaki bwa a na akea te ibuobuoki i marenan te tia mwakuri, the staff within the insurance company, ma te aomata are warranty. I taku bwa e nang kakawaki anne. Bwa e na kukurei te tia mwakuri bwa e karaoa raoi ana service on customer orientation. Ao te tia warranty naba e noria, e ataia naba bwa e nga, e na karaoi ana raka imwin te tai n ana warranty. Tao ngaia are I a karautaeka nakon te Leader. Tao ngai man au taratara I a tokoia moa, I aki butimwaea. Ko rabwa Speaker. Ko rabwa te Minita. Are tia maroro imwina te Minita ibukin te rongorongo, itoman am mwananga, Honourable Alexander Teabo. Minita. Ko rabwa Tia Babaire, I kan maroro iaon te onoono aei Tia Babaire, e koaua, I taku bwa aio ngkanne e boni manga kaitara are e taekinna ngkoa te Leader n te Kaitara. Bwa e totoka te onoono aei. Bwa are te KPF tiaki te bangke, ke? Bwa ngkai ngkana ko nang karaoia are a nang kona ni karina, ai ti taetae iaon te voluntary are e na kareaki te KPF, ke? Ngkana ko a kauka marawa, ke? A kona ni karin mwane ae mwaiti, a kona ni karin ane mwaiti, ke? N na aki kanga voluntary, a karin, ke? Kanga te katenua bwa e na level tera, te playing field, ke? I marenan ara botannaomata. Bwa iai ara botannaomata aika a business aika a karekemwane, aika kukurei aia karekemwane, ao iai aika uarereke aia karekemwane, ao iai aika karekemwane tao man te korokarewe ke tao man te torobeni man tera, ke? Ao ngkanne ngkana ti na kaunga anne, e na mwaiti ae e nang akea tiana. Ao a nang nako n reke aia karekemwane naake a boni patience, ke? Ao a nang karaoa te KPF ae tabu ni karekemwane. Ke? I taku bwa anne raoi anne te kantaninga aio. Ti na tara te field bwa e na riai n level n aron te reirei ke ti kakeaa te law, ke? A na bane n reirei ataei bwa e na level te playing field, ke? Ao aio ara KPF e na aki riki bwa te tabo ni kemboro are kanga ko na ra, ko na nakon, kanga tera are kanga ko na nakon karekemwane iai Tia Babaire. Ke? Ao ti a ko manga butia. Anne raoi, I taku bwa anne te kantaninga ae tia, iai bukin bwaai Tia Babaire. Ao e a tia n taeka rokana, tiaki te bangke. Ao ngai ma tenua mai Butaritari ti nang ota ara botannaomata iaon te tua aei bwa e bon roko te consultancy ni Butaritari. E bon roko iaon abara ae Butaritari. Ao ti karabwaia kaain te KPF. Anne te bwai ae ti kamamoaia. Ao anne raoi ibukin te tera. I taku bwa ngaia are e na iai, e na tia tiana te mwaiti ni karinimwane bwa te karinimwane te investment. Ke? Te investment, te karinimwane te bwai ae na okiriko n tokin te tai. Ke? Ae ko na karea nanona, ao ko na karea am raka nakon te tai ae na roko. Ke? Ngaia are ko na riai, e na riai n taraaki anne ngkanne. Bwa iai aika a bubura aia kona, a bubura angan baia, ao a karea naba nanon te tera, te KPF n aekakin anne. E na riai n iai, e na level te playing field ae te KPF, e na bwai te botannaomata. Ao anne ae I taku bwa e na tia totoka te, are e manga reke kaitarakin tera, te aekakin, are contribution ake tao te bwai are ko na karea n ua akea tiana. E na riai n tia tianaki. Bwa ngkana e aki tautauaki iena, a na bon rere nako taan rere nako. Ao taani kawakawa, ke, taani kawakawa, a na boni kawakawa. E na rang korakora te gap. Bwa e a reke te chance man te aekakin bwai ae ti karaoia. Ao anne ae I taku bwa e na riai te Tia Babaire. I karabwa te KPF ae e nang nora aio Tia Babaire. E nang nora aio. Ao kam rabwa ngke kam roko i Butaritari. A rangi n ota kaain Butaritari. Kam rabwa kaain Butaritari bwa kam bon reirei, kam bon wanawana. E rabwa. Ko rabwa te Minita. Ara tia maroro imwina ngkanne bon te tia tei temanna ae karineaki mai Tarawa Teinainano, Honourable Teboa Iwai, te tia tei. Ko rabwa Tia Babaire, ao e rabwa te tia tabeka te onoono ao n tokin ana katamaroa are e a kauka marawa. Tia Babaire, ngkana e eti ngai otau ao taani mwakuri n te tautaeka ni kabane e aki kaukaki nakoia. Ngai ngkana tao te tia tei ngai, e a boni baireia naba te KPF. Ngkana tao ngkoe te Speaker, e baireia naba te KPF. Ngkana tao antai riki te tia koroboki, e baireia naba te KPF. Tia Babaire, iai bukini bwaai. Ao I taku bwa e rangi n nakoraoi aei bwa are e anganaki te KPF bwa e na baireia. Au koaua ngai, e aki kona ni karaoa ana baire te KPF ae e aki raoiroi. E boni bae ni karaoa ae tamaroa. E aera ngai I karaua taeka nakon te Leader n te Kaitara ngkai e na iango aio, ngkana e boni karaua n tirobaia raoi ni koaua, a boni kakaokoro te naan contributions. Ao antai ae baireia? E boni baireia te KPF. E a tia n anga naba te KPF naba i aomatana bwa tao e na kona ni kangai, Teboa, tera am karekemwane? Bwa kai te baere ao te baere ao te baere ao te baere. Anai, ao e kanga? Ao e tau, N na karaoia, ao aio tokim. ae ko na kona ni karaoia tao ibukin natim, tao ibukin tibum. Kanga I taku ngai bwa aio raoi te koaua. Ao boni bwaai ni kabane te tia babaire n te maiu aei, iai tiaia. Are akea tiana e a bon aranaki anne bwa kanga bon te bwai teuana anne, e kaokoro anne. Ma mani maiura aio ao bon iai tiaia. Are akea tiana ao e kakanako nano. Ngai irou ngai anne tia babaire. Te bwai ae akea tiana ao e katabeaianga. Ma ngkana iai tian bwaai ni kabane n te aro ae tamaroa, tiaki n te aro ae e aera tia babaire. Ngaia are I karautaeka nakon te rita n te kaitara n ana iango ae n tabetai a raraoi ao n tabetai kanga ti a manga miroaroa iai, n tabetai kanga ti a manga aki ota iai. I kabwarabure tia babaire bwa I totokoa ana kaoti ao ana onoono te rita n te kaitara. Ko rabwa. Ko rabwa te tia tei. Ngkanne e na ruerue am taura te Minita n te botaki n reirei, ao bon ruateki te kaiara, I anganiko. Ko rabwa te Speaker, are ti a tia n anga ara position, te onoono aio are ti tokoia. Te bwai ae N na kateaki iai, tao bon te kareke iango nakon taai aika a na roko, tao te katamaroa riki nakon mwakuri aika tiaki taian life employment, voluntary. Aron teuana, I a taetae ngkai bwa ngai, I taetae bwa ruateki ngai, 20 tabun, 30 tabun te ririki n nako ngke I mwakuri i tinaniku n te kaibuke. Ao ti karekea ara, ti uti ara rinta n te KPF ae ti tibwa karinaki 1920 tabun. Ao ti tuangaki ara limited ae 50 te tara. Ti kani karaka riki. Ma are ti tuangaki bwa 50. Ao akea ana contribution te employer. Okay? Te bwai ae riki ngkai, e a toki te SPMS. Okay? Ao ngke arona bwa ti karina ara KPF n tai arei, as much as possible n tai arei, tera, a mabiao ngkai antai? Kaimoa, bwa are e a toki. A mabiao n te bwai arei. Ngkai akea. Ngkana bon teuana te kaimoa temanna ana account, akea. Akea. Okay? Ngaia I taku buti ngkana arona bwa te katamaroa nakon taai aika a na roko, tao inanon taai aika a na roko, a taraaki employment ake taian, aki rangi n life employment. Bwa a na ring n anganaki kauaki marawa nakoia. Okay? Bwa taraia ngkai. Ao n tai arei ngkana ti mwakuri n te kaibuke ma kaain Tuvalu, 20 tabun, 1920 tabun, ao kanga i Tuvalu. Ngaira ti open, e kauaki n akea tokina. As much as possible are ko kona n afford. Bwa am KPF i Tuvalu. Okay? Tiaki bwa kan tang ma ti kataia n uota aio ma e aera, e aki te roko n reke tokina ngkai. Ao taraia kaimoa ake ngkekei ake a kaimoa ngkai, ai bon akea o iaon taboro o. Bwa are ibukina bwa e a kaman karaoaki nakoia, e a kaman karaoaki, e na open, e na uki marawa nakoia. E a toki te SPMS, a mabiao man te bwai ae a tia ni kaman unikia n tai arei. Ko rabwa. Toka te kaoti, ko rabwa. Ko rabwa te Minita. Ao taraan ae N nang kaokia nakoim te Leader n te Kaitara. Anganiko. Ko rabwa te Speaker, ti karabwa te Beretitenti n ana kaeka. Tao ti manga ongo n ana kabwarabwara te Beretitenti ni karautaeka n taekina aei bwa are e taekina te karinimwane ao te bumwane. Ke ma are te onoono aei, te karinimwane are e na tianaki irouia taan anganano. Ao I taku bwa taekana I kona n ti kaekai tabeua aia koaua Minita, karabwaia n aia maroro. Karabwaia n aia maroro, I taku bwa kanga ti tabo ma e a manga mino te kantaninga ngkai e kaukaki bwa te anganano, ao ngaia e na manga tianaki. Bwa a manga ribaaki naake kanga tao a rawata riki aia karekemwane ni karawata kanoan aia KPF. Ke e rabwa te Minita n te reirei bwa I taku bwa anne teuana tao te koraki, tao te katoto iaoia ake ngkana e bon korakoram ae bon rawata ae ko kona ni karekea, e aera ngkai ko na tianaki ni karina am kai n tabui. Ao I taku ngkanne bwa tera ngkai taekan rongorongo ae ti a tuangia ara koraki. Tai nang mwakuri korakora. Bwa ngkana kam iangoa ae kam na karina n te kaintabwi, ao e na aki, ti na katokia. Bwa mwin ae kaokoro ngke korakoram, ke am mwane ko na karina, ma korakoran are e aki nang kakamwakuri ane i rarikim. E na riai n ti te bo mwaitin am mwane n te kaintabwi ae ko na karina, ma are e aki nang kakamwakuri. Aei ngai inanon aia rongorongo tabeman minita ae e na riai n tianaki bwa e na katiteboaki aroia aomata ake taan anganano. Ai irou e nang kaitara te kantaninga i aan te bwai ae te anganano. Ao ko na riai ni kaukia bwa ko na kaungaia riki am botannaomata riki ake a bon karekemwane. Bwa are aei kanga te kantaninga ae ngaira ti ununeakinna. Bwanaakin te tia oro ben, ngkana e bon rawata au ben ao I nang tangiria riki bwa e na karawata are n na karinna bwa au kaintabwi. E aera ngkai N na totokoaki? Ngkana ngai te tia akawa ae e nang rawata au karekemwane, I tangiria bwa e aera N na totokoaki? Ngkana ngai te tia itutu ke te tia karikirake, I taku bwa kanga e tinanokawaki n aia totoko kaain te tautaeka ae ti a bo ma manga tiatiana aron te korakora. Ngke ngaira iroura e na riai riki ni kaungaki te botannaomata ao riki naake a irekereke i aan ae te voluntary ke te anganano, bwa a na riai ni mwakuri korakora, karawataia ami karekemwane, ke bwa e aoria oro ben ke e ewe nako, bwa e aoria ae e kona n reke am kaintabwi, bwa tiaki ti taani mwakuri n te aobiti ae kona n reke aia kaintabwi. Ao aei ae ti boutoka te kantaninga i aan te bwai ae te anganano, te voluntary contribution. Ao e eti bwa are a taketenaki ngkoa ake bon taan karekemwane, te naan kaimoa, taan oro ben. Ao ngkai e a uki nako. Ma riai te ririki. Ngaira ti ara kanganga n te ririki are e nang uarereke. Bwa ibukin are ngaira ara kantaninga, ko na riai ni karekemwane ao korakoram mwane, ko na kakawakinna bwa are ngaia ae am kaintabwi ibukin taai are ko aki kona n rangi ni kakamwakuri ao ni karekemwane. Tao anne ae kanga ti nanokawaki n te naan totoko ae e na tianaki ke e na iai tokina, ke tao kanakin tao 50 tara, e na fix, ti anne ae ko na kona ni karinna. Anne ngaira, anne bukin ae ti tangira e na kaukaki nako. Bwa e na bon katukaki te tia anganano bwa iraua korakorana ae e kan kakawakinna bwa ana kaintabwi. Bwa are boni ngaia ae na manga okiria n tokin te tai. Ao e aera ngkai ti na totoko iai, tao e na bane te mwane iai. Anne nanokawakira ti karabwarabwa n te naan maroro ao ti taku bwa e a manga kaitara te kantaninga ae kataaki ngkai n iangoaki i aan te voluntary contribution. Ti a bubuti tabekan ara onoono aei te Speaker, ko rabwa. Ko rabwa Leader n te Kaitara, ao e a tia ni moa te, iai am point of order? Iai te Speaker, are ti ataia iaon te Provident Fund, ke? Ae anne ana mwane te tautaeka, ana mwane te tautaeka, ke? Are tiaki, it's not the bank, the commercial bank, ke tao tera. It's the Provident Fund ae ana mwane te tautaeka. Ae e talk about retirement, ke? Ao ngkai ti karineia taian aomata aika te voluntary, tiaki nanona bwa a nang roko bwa a nang karekemwane inanon te fund aio. Ae members iai, kaain taani mwakuri n tautaeka. Ngaia, ko rabwa, ngaia, kanga ti tabo ma arei, e raoiroi bwa ko manga bon kamaiua am mena arei. Ae e a tia ni moa te kaoti n aron are kam rarei, kam a tia n ongo, ao tao N nang kanakoa ngkanne te kaoti nano i aona. Ao ake a nano iai ke a kangai eng, ao ake a aki a kangai tiaki. Ake a nano iai? Ao ake a aki? Ai nakoia ake a aki nano iai. Ao ngkanne 19 e na nim n aekana ae bon aekakana ae wene ngkai iaon te beba, e na nim bwa kanoan te bira. Ake a nano iai ke a kangai eng, ake a aki a kangai tiaki. Ake a nano iai? Ake a aki? Ai nakoia ake a nano iai. Ti a nako ngkanne nakon are imwina. Te angua point of order, ngaia. Te Speaker, kabwara te bure ma kanga ti tuai ni maroroakina te section 19 bwa ti te bira ake a tabekaki. Ao I taku bwa ngkai are te committee stage, I taku bwa tain te titiraki. Ao ngkai ti tabo maea nako te mena bwa ti kan titiraki iai ara titiraki tabeua iaona, ao ti aki ataia bwa ti tabo maea. Bwa are ae waaki ngkai te naan onoono. Are a aki butimwaeaki te onoono, a bon tiku n arona, I taku bwa ngkai te committee stage ti na manga bon uki n titiraki ngkana iai ara titiraki, ngkana e eti oota aio. Ko rabwa. I taku bwa te tia tei, I taku am tai are ngke I kangai ngke 14, iai N na kanakoa te kaotinano iaona, I taku bwa ngke ko nang riai naba n teirake ngaira. Te aoka te Speaker bwa e tuai n rarei, ti tuai ni kaotinanora iaon anne. Ao ngkai e a tia n bati ao ko a tabekia ni kangai, kanga ti tebo ma kanga I aki ataia ngkana ti kona ni manga rarei, ti kona ni manga, bwa are I kanakoa moa are ana kaotinano te rarana, te Leader n te Kaitara, ao e totokoaki, ao ngkanne I a manga kangai. Ao N nang kanakoa te rarei, te nambwa 14 bwa kanoan te rarana, te bira. Are am tai ngkanne anne ni kangai nako, ngkana tao e koaua bwa e a rarei, e a riaona, I taku bwa am tai arei ngkanne n uaia n ti kangai, ao taiaoka te Speaker bwa ti tuai n titiraki iaon aio. Ao ngai ngkai e a tia ni bati, ao ngai I taku bwa e kanganga ti nangi manga rarei, ti nangi manga kaokia ngkana arona bwa e eti aron te oota anne te tia tei ae ko karineaki, ao I a karau taeka iai. Ngaia are ti a nakon are imwina. Are 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, ao 29. Akana iai aia kan kaotaota ke aia kan maroro iaon aio, I a kanakoa te rarei, te tai aio ngkai. Aia, I nora am taura te tia tei ae karineaki temanna mai Tabiteuea Meang are kaitaraaki, Honourable Tarakabu Tofinga. Ko rabwa Honourable Speaker. I aki koaua ngkana e a tia n nako maroroakinan te onoono are 19, 3, n aron are e oti naba bwa kanoan te kibu anne 19, ngkana e eti anne, tao a na onoono naba te Leader n te Kaitara ngkana e a tia n nako maroroakinana. E a tia? E rabwa. I taku bwa e a tia te tia tei. E moan te rourou te iango ke? E rarei, e rarei. Ti a, iai ae ko kan maroro iaona bwa N na kanakoa. I karau taeka te Speaker ae koaua. Ngai raona te kawara te tia tei mai Kiritimati bwa iai ara titiraki ma tao ngaia kanga ti nangi n katuua iangoan ara titiraki arei ma ti a bua n are rinanoa. E rabwa. Kabwarabwara. I karau taeka, ngaia are I a tia n rarei, I a tia n kanakoa, e bon eti n tabetai ko kona n rarei. E kona n are tao I a manga rangi n tata ke, I taku bwa iai naba ami tai naba ni kona ni kakubai teutana ngkana I a manga rangi n tata, kam a manga ti kakubai, I a butiingkami taan tei ke. Are te uaia n ibuobuoki inanon ara tai n aio. Ma te 20, ao 21, I mani kabwara au bure bwa I mwaninga n atonga 21. Ngaia are 20, 21 ni karokoa 29. Ao ngkana iai akana kan rarei, akana kan kanakoia aia iango ke aia kan oota iaon aia mwakoro akanne, I a kanakoa nakoimi taan tei. Aia, I nora am taura te tia tei ae karineaki temanna mai Kiritimati, Honourable Teriba Tabe. Ko rarabwa te Speaker, ao n na kibara anne 23. Akea iaon 20, anne 20, 21, 2, ma iai iaon 23. Ni kanga tera te bumwane n abwi ma te ririki anne 25. Kanga ti te kan oota bwa te statutory requirement age ae apply nakoia kaain te private sector, ti te bo ma anne taian taani mwakuri naba n te tautaeka ke taian working member bwa are ngkai kanga angiin te mena iaon aia taani mwakuri n te public sector ke. Ao te retirement age E kabwara au bure, te H 45, anne are ko kona iai n withdraw teutana am mwane, ke? Ma aio e applicable naba nakoia te koraki ake a mwakuri n te private sector? E rabwa. Te Beretitenti. Are private sector, te kaain te public ao te NGOs, are a bane n members n te kaintabwi, a bane n apply ni kabane. Ti tebo naba, ai bon ti te titiraki n aron te babaire, a apply naba anne nakoia. E rabwa. Ko rabwa te Beretitenti, ao I taraa n ae e a bon akea, N na kanakoa ngkanne te kaotinano iaona. 20 nakon 29 ara nimba kanoan te bira, ake a nano iai ke a kangai eng, ao ake aki ke a kangai tiaki. Ake a nano iai? Ake aki? Ao nakoia ake a nano iai. Ti a nako ngkanne nakon are imwina, 30, I noria bwa iai ana onoono te Beretitenti iaon ane 30. Ao I a anganiko te Beretitenti. Ko rabwa te Speaker, ara onoono ane, iai te onoono ane uotaraki ane te kibu 30, te roki 2. Ane e na kakeaki n taekana ane e oti iaon te bira ane manga oneaki mwina n taekana ae boou. Taekana ngkanne ae boou ngkanne anne, ngkana I aki warekia ni kabane ma I a anga naba kanganga n te koaua iai bwa te koaua iai ao ngkoa e aera ngkana ni kaineti ma anne te kibu ane 1, ao kanga n iraorao ma te kibu ane 1, ao ngkana e bane ni mate, iai te kabuanibwai n te mate ao ana bwaibwai ngkanne te mate. Ke are tao e a tia n rineia bwa e na bwaibwai mwin te mate. Ngkoa ngkekei e kakanakoaki nakon tera, te Director of Lands. Are imwain naba are ngkana e karaoaki te bowi, imwain karaoan te bowi. Ao ngkai te onoono ngkai aei e nang aki nakon te Director of Lands ni moan tai, ma e nang bon tiku te KPF are e kona n iai rakana, ma e na taninga bwa are angin te tai te bowi e kona n rangi ni maan. E na bon tiku inanon te KPF, ao te tai are e tia ni moti iai te bowi, ao e tibwa karaiaki nakon te Lands. Are e roko n te Lands, ao e a tia te moti, e a karaoaki naba te, e aki manga tiku ni maan imwain te Lands. Ao tao e bon karaoaki naba aei, tiaki ti ibukin kanga te management of te estate aei bwa e aonga n ae bon properly managed, n aki, ke e na tararuaki raoi n aki naba kabua te raka ngkana e anaaki naba ni moan tai man te KPF ao e tuai ni waaki te bowi. Ma iai naba taai kanga cases ae e a tia te moti n te bowi, ao bwa are e rangi ni maan te bowi, ao e a kona ni manga reke te kabuanibwai, e a akea mwina n te Lands. E a manga, e a kakaeaki mwin, e a iai ngkai tangitang aika a teimatoa ngkai n rinanoaki. Bwa e a manga bua man te Lands kanga taekana. Ke e a mangao, tao taekana naba e a mangao n te Lands. E tuai n reke raoi mwiia. Ma anne e na totokoa naba te aeka ni kanganga anne. Ae ngkana e a tiku n rangi ni maan n te Lands ao e a kona n manga karekea te kangai are e na tiku, e na bon tiku n te KPF, e tia te moti te bowi, ao e a rai naba nakon te tabo are e na karaoaki te Lands, bwa are te Lands ngke anne te tua ngkai e na karaoa te tibwatibwa. Ke ngkana e tia ana babaire te bowi. Ti anne te onoono ae uarereke. Ae I taku bwa e a katamaroa riki tararuaakin ao karikirakean ana mwane te tia mwakuri are e kabuanibwai imwain tibwatibwaakina. E rabwa. Ko rabwa te Beretitenti. Te Leader n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker, ao ti karabwa te Beretitenti n ana onoono iaon te kibu ane e a tia ni kabwarabwaraki ibukin ana mwane kaain te kaintabwi are tao e a motirawa ao e nang kawakinaki iroun te Director n te aba bwa e nang bon tiku n te KPF ni karokoa te tai are e baireaki iai taekana iroun te kabowi iaon te bwaibwai imwin te mate. Ao tao anne are e kaineti nakon te 2, ti nang boutoka aei te Speaker. Bwa I taku bwa bon aei naba ti bon mwaneweia n ara maroro n te moan warekan te bira, kanganga ake a aera, are e reke ibukin tao aia kaintabwi maate. Bwa e a kakaeaki mwin ana mwane ao are e a mangaongao mwina iroun te Director of Lands, bwa are e a bon rin nako naba n ana mwane te tautaeka. Bwa are mwaane ni kabane a bane n rin nako n te consolidated fund. Ao ngkanne I kakaea ni mwina bwa are n tabetai iai 10 tabun te ririki. Aei naba irekereke ma are tao iai ara titiraki ma tao ti a manga taraaki imwina bwa are te roki 6 naba, ao kanga te aekaki anne. Ao aei are tao kaineti tao tiaki ana mwane te mate ma ibukiia natina, are ngkana iai te kaburebwai, ao ibukiia natina ake a tuai koro 18 aia ririki. Ao aei naba ngkoa are e tauaki, e na anganaki naba te mataniwi n te aba ibukin are kangangaia te trustee ke te tia kawakin mwin ana bwaibwai te mate, ke kaubwain te mate. Ao ngkanne ngkana e a koro 18 ana ririki natin kaain te kaintabwi are e a tia ni motirawa anne, ao e a tibwa kona n anganaki. Ke ao tao aei, ti tebo ngkai tein aei ma ane e oneia te Beretitenti ma ngkana tao e a manga taraaki bwa e a manga katamaroaki imwina. Aei naba bon te mena ti taraia bwa are bon eti bwa are e na bon nakon te Director of Lands i aan te tua are te bwaibwai imwin te mate, ke ana bwai te mate, te deceased native estate. Ao ngkanne ngkana tao aei ti na kona ni karaoia i aan te tua aei ao e a bon tiku naba iroun te KPF. Ao tao e a boni kabwaka naba te KPF. Tao anne riki naba ae e na nang tamaroa ngkana e na kona. Are e aki naba, e a tia n nako ana moti te kabowi, ao e nakon te KPF, ao te KPF ngaia e na kabwaka nakoia ake a tia ni baireaki bwa e na riai ni bwaibwai imwin, ke e na reke tibwaia imwin te mate. Ao aekakin naba ngkanne are te 18 n ririki. Ngkana e kona n are e a bon tiku naba iroun te KPF ni karokoa te are e koro iai 18 ana ririki natin te tia bwaibwai, kaain te kaintabwi anne. Are e a bon tia n nako n ana kaburebwai. Ao e kona n taraaki naba are e a boni kabwakaki naba man te KPF nakon natin te tia bwaibwai anne, kaain te kaintabwi, ao e aki manga anganaki tao te Director of Lands. Ngkana arona bwa ti na kona ni karaoa anne i aan ara tua aei, ni kaineti ma are te tua are teuana ibukin aia bwai maate. Ao I taku bwa tao ti a tara naba ane 6 tao n taai aika a na roko. Bwa aei naba e na rangi ni ibuobuoki ibukin buokaia naba ara botannaomata are iai naba ae ti a tia n ririmwina nakon te KPF, ke a rabwa kaain te KPF bwa a nang korakora aia ibuobuoki ma are n tokin te tai akea mwina irouia bwa are e a roko iroun te aobiti n aba iroun te director. Ao ngkanne anne e a reke naba te kanganga mai ikanne. Ao I taku bwa ara bira ae boou aei e tobwa te kanganga anne. Ngkana arona bwa e manga kona ni kananauaki kanoan ana, tao manga taraaki imwina, kanoan te onoono aei bwa e nang tikiraoi, ti nora ngaira tamaroana ibukin tobwaan aia kanganga ara koraki. Ao kanga ti bon tabeaianga bwa ti na bon kona ni karaoi i aan te tua aei ke e na riai ni bitaki te tua are teuana. Are tao e a manga kaitaraaki naba anne. Ti karabwa te Beretitenti n ana onoono, ti nang butimwaea te Speaker. Ko rabwa. Ko rabwa te Leader. Ao ngkanne ti na nakoim te Minita n te Botaki n Reirei, ao Ruateki Tekaiara. Ko rabwa te Speaker, ko rabwa te tia tei n butimwaean aio, ao ti teuare kantaninga ma ngaia. Kanga bon reitan te katamaroa naba iaon aio bwa are ti ibukin te bumwane, te age are 18. Kanga ngkana e kona ni katamaroaki aio bwa e nang aki karaoaki te bumwane n te 18. Bwa are e a free education, e a mwane, e a few, e a mwane ni mwauku. Kanga I taku ae akea nanon tera, te boom are n te ririki are 18, bwa are a bon bane n ra. E ngae are I taku, ngaia are e uki tera, kaukan te account nako Aotearoa are man 6 ni waerake. E a riai naba n tiku ao n tei bwa era, aia KPF ataei akanne. E a nako naba n rain nakon aia KPF naati akanne. Bwa e akea te manga boom are. Bwa antai aikai ti noria, baika riki ti noria. E mate te karo, ke, ao te tina are e tiku, a tao e manga in mara temanna. Ai bon te bwai teuana. E a nang bobo mwane, e bobo mwane ke, e bobo mwane ibukin ke, n kabaneia mwane natina ake bwa are. Ngaia are I taku bwa, tao ti manga tara aio, te bobo mwane n te roro ae 18, e aki riai. Bwa are e a tia n reke ara, taian benefits are tera, te free education, ao tera, SFU, ao te mwane ni mwakuri. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita. Ae I nora am taura te Minita n te Aono n Raina, te Honourable Nikare Tetemari. Tao ti na anga naba, ko a tatarika Honourable Speaker, tao ti na anga naba ana taratara te nati ni Kiritimati iaon tamaroan te bira aio, te onoono aio. Ae e nang aki nakon te Lands, bwa e nang bon tiku iroun te KPF. Tao N na ti tebo n iango ma te Leader iaon aio. Ngkana e aki nakon te Lands, ngkai ti a nori ngkai n taian, inanon ara waaki ngkai aika ti tautaeka ao ti noriia angiina a roko ni kawarira ngaira taan tei bwa a tangitang bwa e aki reke aia bwai man te Lands. Ataei ake tao a tia ni mate aia karo. Nanona iai te kanganga ni karaoan te mwane ao n tiku inanon bain te Lands. E aera kanga ti kani buokiia ataei aike a kawa bwa a na reke tibwaia, e bia tao inanon taina e na kanga ni manga rin bwa te tua. Ngkai e aki rin, ma ti boutoka moa aio, ma ti te katamaroa ngkana e a bon tiku inanon bain te KPF. Kanga I nangi boutoka ngai te itera anne, n te katamaroa riki. E aki taboro te transaction. E aki nakonako te ataei are e roko n te KPF ao e manga nakoaki nakon te Lands. Ke? E manga roko n te Lands e manga kakaea riki aroni kawaina. E bia noraki naba n taai aikai bwa ti kakoaua naba ngkai te tautaeka e kataia n improvement n ana aobiti te Beretitenti, customer orientation. Te customer e a bon smooth naba kawaina. Ko rin nako n teuana te mataroa ngke e aki reke iraua am miniti, ko otinako, ko satisfy, ko kukurei bwa ko rauaki iai. Ao I taku bwa are a bon nang kakawaki ataei, kanga nanona ti nanoangaia ataei aike a kabuanibwai aia karo aike akea. Ma iai aia karinimwane inanon te KPF. E bia aki reke naba te aekaki ni waaki anne ae e na kona ni kirikaki, angiin te tai e a karaki, e uaririki, e aki reke, ti a kua, ti a kua. Ko roko ni buokira te tia tei, man te aba e na kanganga ngaira bwa tera angara n ibuobuoki naba. E bia kakaeaki are a boni baiti naba. Ke e tiku inanon bain te KPF, I taku bwa e boni kan rikea. Ao I taku bwa a na namakinna ngkanne, aika a na reke n te kanganga aio n taai aika a na roko, a na namakinna bwa e nang efficient. E nang nakoraoi, ao e maran nakoraoi ana mwakuri te tautaeka n tobwa nanon te tei ke te nati ni Kiribati are e rotaki n te kanganga ni buan ana karo ke tinana. Ma iai maiuna are e nang karekea, ao e a bon reke naba n te tai arei. Ti anne ngkanne ao tao kabwara bwa are I aki ira te workshop, ao tao te itiaki aika rio naba aikai, tao ngaira ibukina ti aki ira te workshop, te kabwarabwara. Ma ti au katamaroa naba riki iai. Au reke iai tamaroana n tiku inanon te KPF bwa are e a tabu te interest. Kanga iai te rongorongo tabeua are ke a manga tiku ni maan tabeua ao e minus. Ke ko butia bwa iraua te ririki ao ngaia e aki roko n te mwaiti. Ko a taneiai bwa e raraka ao ngaia e minus. Au reke man te workshop aio, te bira aio, I taku bwa e na raka aia mwane ataei akanne ngkana a riki uaan aia karinimwane, aia karo. Ko rabwa Honourable Speaker, ao I tatarika, ao raka au ibuobuoki anne n iango bwa e bia riki bwa te tua riki rimwi inanon taina. Ko rabwa Honourable Speaker. Ko rabwa te Minita. Ao taraana ae bon akea kamaroro riki, I na kaokia nakoim te Beretitenti. Ko rabwa iango n ibuobuoki. I taku bwa are a bon aika a mena i ongora kaain te KPF, ti a ibuobuoki n katamaroai nakon kanga angaraoina are a taku bwa e riai. Kanga ake a na kanga tautaeka n aron kanga iango ni katamaroa aika ti taku bwa a na buoka riki kanga te kabwaian te botannaomata riki members of the fund. Okay? Ko rabwa. Uara, e raoiroi ke? Ngaia. E a tia n nako te onoono n aron are e tabekia te Beretitenti, N na kanakoa ngkanne te kaotinano iaona, ake a butimwaea a kangai eng, ao ake a aki a kangai tiaki. Ake a butimwaea? Ake a aki? Ao e nakoia ake a butimwaea. Ao ngkanne ngkai e rarei, e a boni bo ami tai moa ni kamaimaia buami. Ao N nang kaoka moa te auti, ao ti a manga waaki imwina man anne 30 n waerake ke, ma ti a toki ngkai n 30 n te onoono. Ao I a butiia te tatin, kaokaka moa ara auti nakon anne eta, taiaoka. Ko rabwa tatin. Ao ngkai e rarei, e a oki moa ara auti. Ao ngkanne N nang kamotirawa moa te auti ibukin te break. Ti a manga oki ngkanne nako ikai nakon te 20 ma iraua ngkai nakon? 20 nakon. Ti a okira ikai nakon 25. Ao e a motirawa moa te auti. Testing. Ngkanne n aron are ti toki ngke mai mwain ae ti na kaokara auti nakon te komete, ti na mena butiia te tatin, ko manga karuoa ara bo aio, taiaoka. Bwa anne, ngkai e a manga oki ara auti n te komete ao ti nang waakina ngkanne n tokira imwain ami kabwakantaai are 30, 31. Ngkana iai aika a kan kanakoa aia kan ongora ke aia kan kamataata ke aia, n aio, aia, te tia tei ae karineaki mai Kiritimati, Honourable Teriba Tabe. Ko rabwa te Speaker, N na tii kaeta au taian onoono ao taian bitaki bwa ngkai ti tebo ma ataein aia mwane te naan minors ao te naan dependent e nangi bon tiku iroun te KPF. E kona ni confirm otau aio bwa ngkana e bon matata raoi nakoira, nakoia kaain Kiribati are aia mwane te naan minors ao te naan dependent ake tao a nangi bon tiku iroun moa te KPF ngkana e eti otau aio. Te kauoua n titiraki ngkanne, ngkana akea te naan, akea tao te dependent ke are e entitled nakon tao te mwane aio, e nang inakea ngkanne te mwane aio bwa kanga akea naba iaon aio, ma e aonga naba n ae boni matata bwa are tao ngkana ai bon akea ae kona ni claim ke tera iaon te aio, ao tao e nangi riki bwa ana mwane te state ke tao antai ke tera. Ti ai taian kamatata te tia babaire, ko rabwa. Ko rabwa te tia tei. Beretitenti. E rabwa, tao are te moan titiraki kanga te kakai, eng, e nang bon tiku iroun te KPF. Te kauoua ngkanne ngkana akea te naan beneficiaries e nang inakea tera, te mwane. Ngkana e eti otaua. Kanga bon kunnikangan ara katei ae e na akea te beneficiaries bwa are ngkana akea te nati, e nakon te karo ma te tina. Ngkana akea te karo ma te tina, a manga nakon te next immediate are tao te naan tibu. Ngkana akea, ai manga te naan uncles, te naan aunties, ke ai tamana ao ai tinana. Are ni karokoa te tai are tao ai bon akea naakaia, e a kona ngkanne n nakon tera. Ti a nora te tua bwa tera ngkanne are imwina ma kanga anne te otau. Ngkana akea te naan immediate beneficiaries, a manga nakon ngkanne ake imwina, ngkana akea naati, a nakoia kaaro. Ngkana akea kaaro, a kona ni manga nakoia tibu. Ao e a reitinako ngkanne ma kanga buokan te, kanga te kamatata man te itera n aron are kanga te otau iai. Otau n aron te tera, te tua te KPF. Ni karokoa ngkana akea are te naan immediate beneficiaries, ao e a tiku ngkanne ke akea bon taani bwaibwai ake a na riai ni bwaibwai iai, e a tiku te moti nakon tera, te kabowi. Anne ngkanne te kabanea n ra, kanga n rongorongo ae anganaki. E rabwa. Tia tei mai Beru are temanna, Honourable Taoria Kuman. Ko rabwa Speaker, ti iaon anne teuana kanga te kibu 31 ane irekereke ma kanga te mate, kanga te buobuoki iaon ana mate te membwa ngkana arona bwa karinan kabuanibwai. Ao ngkanne ane 31(3). Ao kanga uoua kanga te ibuobuoki ae kona n reke irouna. Iai ane e na aki raka iaon 1,500, ao iai ane 50%. Ngkana e kona n ibuobuoki bwa tera raoi, e nga raoi teuare e na maenaki. E rabwa. Beretitenti. Kanga n otau ao n aron ae I anganaki kanga te ibuobuoki iaona ao a bwainaki ni kauoua. Ke bwa are e kona n aki tau anne 15. Ao ngkanne kanga ai te titiraki ngkanne ke n waeraki ni karokoa iteran ana kaintabwi tera ke te tia bwaibwai. A bwainaki ni kauoua. 15 ke 51 n mwaitin ana credit ke mwaitin ana balance are e oti n te tai anne. E rabwa. Tai ibuobuoki. Ko rabwa te Beretitenti. Ai nora riki am taura te tia tei ae ko karineaki mai Kiritimati, Honourable Tiribatabe. I kabwara bure te Speaker bwa I taku bwa 30 ae ti mwakuri iaona ma ngaia ti a roko n 31 naba ke. Ao N na ti bubuti tera ae na riki ngkana a mwaiti kaain te utu ae a kataia n apply ibukin anne te funeral expense anne. Ke e kona n iai kamatataakina bwa ngkana ai apply kaain taian family members ao a nang kanga ni kona ni butimwaeaki aia mena ngkana e a mwaiti kaain te utu ae a bane n apply ibukin anne te buoka ibukin te funeral expense anne. Ko rabwa te tia babaire. Beretitenti. E rabwa, tari kanga n ara katei ae ti taneiai, kanga bon ti matenaki te mate n teuana te mwenga. Kanga e aki kona n tibwauaki rabwatan te mate. Ngaia are te mwenga are e mena iai ane bon ana immediate family are host, anne ae e na nakoina ngkanne tera, te ibuobuoki. Ngkana n aron are I taku ngkana akea naati, ane ngkanne antai i rarikin, tao te tarina ke mwanena, ke ai mwanena ke ai tarina. Are e bon iai n ara katei are e bon ataaki bwa iai irekerekena ao e a tia naba n tararua ke n ibuobuoki nakon te kabuanibwai, te aomata are e kabuanibwai anne. Kanga e bon kanganga aomata ake mai kiraroa ae a na kona n, ti ngkana ai bon akea ae na kawakinna ma are angiin te tai are bon tia tabera Kiribati. E tiaki ti are akea te nuclear i Kiribati ao akea naba tokin te extended family. E iti kaokao, e tokia are bon anne aron katein abara Kiribati. Ma kanga ana immediate family ke are bon host te mate. E rabwa. Ko rabwa te Beretitenti, ao ngkanne ngkai kanga bon akea, N nang nakon kaotinano iaona are 31, ana nembwa kanoan te bira. Ake a nano iai ke a kangai eng, ake a aki a kangai tiaki. Ake a nano iai? Ake a aki? A nakoia ake a nano iai. 32, 33, 34, 35. Iai aika kan ataia iaon aio, ke tao a kan kaotaia iaon aio. Te Leader n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker. Kai ti kan titiraki are iaon anne tera, tao taabo ni katangomwane ane a katauaki n te 32(1). Are ngkai ti te bank are te ANZ Bank, te Housing ao te DBK. Tao ti kan titiraki ngkana arona bwa tao iai riki rabwata ni katarau are tao a tia ni kinaaki n te tua aikai a na kona naba ni kabonganaki te KPF ibukin kanga tao te security ni katangomwane tao iaon te auti, iaon bwaai aika a katauaki n te itera aei. Taiaoka, ko rabwa. Ko rabwa te Leader n te Kaitara. Te Beretitenti. E rabwa, kanga ti te boutau ma e roko irouia kaain te KPF, kanga bon akea ae katauaki bwa are bon are rabwata ake a teretere i aan te tua akanne aika a na kabonganaki. Tao rabwata i tinanikun akanne ma bon te bwai teuana ma are a aki kinaaki ngkanne i aan te tua. Ti aika kinaaki i aan te tua ngaia ae a butimwaeaki. Ao are boni mwaiti n aron anne I taku anne, tenua akanne. Te ANZ Bank, ao te Housing Corporation, ao te Development Bank of Kiribati. E rabwa. Ngaia, te Leader riki n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker, ao ngkanne are iaon taian aeka ni katangomwane ake a kona ni kabonganaki iai te KPF bwa tao te tania ke te security. Ao ngkai i aan ara biira are bon ti uoua bwa ti ibukin te auti ao katean te auti ao te reirei. Ia, tao bon te titiraki bwa kanga tera te iango ibukin ae kanga te naan karikirake. Bwa te bwai teuana naba te karikirake are te income generation. Tao ti kan titiraki bwa e aera ti uoua aika a katauaki ngkai i aan ara biira aei. Taiaoka, ko rabwa. Te Beretitenti. E rabwa, tao ngkana ti otau e taetae te tia tei ae karineaki te Leader n te Kaitara iaon 33 1. Anne N na tii kaitaua tao e rabwa. Leader n te Kaitara. Aia. Are imwina naba. Ko rabwa te Speaker, iaon 33 nakon naba te 35. 33 are iaon te auti, ao 35 are ibukin te reirei. Ko rabwa. Ko rabwa te Leader n te Kaitara. Te Beretitenti. Ia, e rabwa, taninga teutana, ia. E rabwa, kanga te kaeka ae I anganaki bon anne moa kanoan te tua ngkai. Ao anne e na riai moa ni bwainaki. Tao ibukin te naan karikirake akanne a na bon nakon te DBK. Ngkana ibuobuoki anne nakon te kamatata. E rabwa. Aia, te Leader n te Kaitara. E rabwa te Beretitenti, ae kakawaki bwa ibukin aia rongorongo ara botannaomata ake tao a na iangoa aia tangomwane man te DBK, tao ibukin aia karikirake, ao ngkanne nanona ngkai n ara biira aei ngkana e pass, ao a aikoa kona ni kabongana ngkanne aia KPF n secure ke karikirake kanga n kabongana nakon te DBK bwa kanga te tania ibukin aia tangomwane ibukin te karikirake. Tao akan akawa, akan titoa, akan kariki, akan itutu. Ngkanne aikai ngkanne e aonga ni matata i aan ngkai are ai ti uoua te naan karikirake aika kariaiakaki i aan ara tua aei ngkana e pass bwa ti ibukin te katei auti ao ibukin te reirei. Ao nikirana ngkanne a aikoa kona ni kabongana te KPF bwa aia security. E tia tauan tai ao. Te Beretitenti. I taninga teutana te kaeka. E rabwa, e tia anne, ibukin te DBK iaon te naan karikirake, te DBK iaon te karikirake, akanne a kona n security nakon te KPF. E rabwa. Ko rabwa te Beretitenti, ao ngkanne ngke kanga tara n ae akea, N nang kanakoa te kaotinano iaona bwa te kibu ae 32, 33, 34, 35, a na nim bwa kanoan te bira. Ake a nano iai ke a kangai eng, ake a aki ke a kangai tiaki. Ake a nano iai? Ake a aki? Nakoia ake a nano iai. Ngkanne ti a roko n te 36, 37, 38, 39, 40, 41, ao 42. Akanne. Akea, ao N nang kanakoa te kaotinano iaona bwa 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, a na nim bwa kanoan te bira. Ake a nano iai ke a kangai eng, ao ake a aki ke a kangai tiaki. Ake a nano iai? Ake a aki? A nakoia ake a nano iai. 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, ao 50. Iai ake a kan maroro iaon aio? Akea. Ai te tia tei mai Kiritimati. Honourable Teriba Tabe. Ko rabwa te Speaker, ao tao iai tabeua au titiraki. Te moan titiraki iaon anne section 43(1)(g), e refer nakon taian contributions or penalties under section 36. Ngke kanoan 36 concerns attachment. A kona n tara riki anne naake a karaoa aio bwa e bon eti anne ke. Ao section 49(3) e refer nakon section 48 rather than section 46. A kona n confirm akanne? Taiaoka. Ko rabwa te Speaker. Beretitenti, e reke iroum anne? E reke are te moan ma te kauoua anne 49 ngkana e kaokia riki te tia tei taiaoka. Tia tei. Section 49(3) e refer nakon section 48 rather than section 46. E bon eti anne section 48 ke e na riai n section 46? Au kantaninga bwa e reke irouia. Aio te tia babaire, ko rabwa. Ko rabwa te tia tei. Beretitenti. Ko rabwa, tao I matau anne te 49(3) e bon te moan rain, ao ma kanga e oti n te kauoua anne, te section e bon refer nakon section 46. Ngkana taraia te kaoni kaokorona, ma e bon refer nakon section 46. Kanga otau anne e taekinna e na riai n tei bwa kanoan te mena section 46. Ma bon 46 ane mwakoro i aan te tua. Ngkana are teuana I a taninga te kaeka irouia kaain te aobiti. Ko rabwa. Aia, te tia tei. Ko rabwa te Speaker, anne 43(9), ke e refer nakon section 46, ke application under 46. Ke kabwara 46, ke. Ma e aki riai n 48, Ngkana e eti matau ke akana bure, e a manga bon ti confirm anne ngkana e bon eti taiaoka. Aia, Beretitenti, e reke iroum? Aia. E reke, e a eti ngkanne bwa anne, otau n ana moan mena, e kanga ngkoa te bitaki nakon 46. Ma I kangai anne bon 46 anne. Ma ngkai e a eti bwa ngaia man 46 nakon 48. Ae kananona te tia tei ma bon ai taua mwin ana mena n te moan tai, e kamanena nakon ngkoa te 6 nakon 46. Ma I kangai 46 anne bon te bwakanoan tera, te mena ma ngaia e na onoia nakon 48. E a matata ngkanne anne. E rabwa, ma I a taninga te, e rabwa. Ko rabwa te Beretitenti, ko taninga aia kaeka te, I kan tara anne e roko naba. E rabwa te Speaker, e a roko te kaetan te ibuobuoki mairouia kaain te KPF, e eti ngkanne, e eti ana nonori te tia tei are iaon 49. E riai n 49 3, e na riai ni kaetaki nakon tiaki ane, n teina ane e oti, ti a ngkoa te section 46 ane makoro, ma e eti ae e na kaetaki nakon section 48. Tiaki 46 bwa 48, n aron are e kananona te tia tei ae karineaki mai Kiritimati temanna. E rabwa. Ko rabwa Beretitenti. Te tia tei. Ao tao ti ane section 43(1)(g) a tia n noria. N aron te kangau n nonori ke, e aera bwa e na refer nakon te contribution ao taian penalties n section 36, bwa kanoan 36 e concerns taian attachment. E rabwa. E reke iroum te Beretitenti? E rabwa, e reke, ma I taninga te kaeka mairouia kaain te aobiti. Tao otau ae matata n te titiraki. Ngaia te Leader n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker, ngkai ti a taninga, ti kona ni kanakoa ara titiraki iaon, ngaia au titiraki iaon are 50. are ibukin karokoan te naan beba nakoia naake kanga tao a na katuaeaki. Ao are i aan are rokia iai are kanga e irekereke iai te mwakoro 6 n te tua are tao ibukin kabwarabwaraan te naan tua. Ma ngaira ti aki ataia bwa tera aei ma e kona tao n reke te kabwarabwara bwa tera raoi ane a kona ni kanakoaki n te, tera, tao n te meeri by post ma ni kaineti ma te mwakoro 6 n te tua are ibukin tao kabwarabwaraan te naan tua, te Interpretation and General Clauses Ordinance. Ngkana e kona n ti kabwarabwaraki bwa tera raoi anne. Ngkana taiaoka, tao ngkana tao e na moan tai n reke imwain are e tataningaki anne, tao ti a bubuti taiaoka te kabwarabwara. Ko rabwa. E reke te Beretitenti, ko taninga am koraki. E rabwa, taian taninga bwa are nanona by post ma iai kawaina ane a teretere ngkanne i aan te general clause. Kanga manga te tua teuana ane general clause ordinance. Ma ti na tarai, ti na refer ngkanne nakon tera, te mwakoro n tua anne, ma akea i matau te tua anne. Ma ti na kakaea bwa tera kananona ma kanga ngkana ti bon iangoia, ao e na katerea riki kawain ngkanne, te kawain tera, te posting anne. Ke bwa e na kakaea, te bwai ae kakawaki, e na secure aia mwane te botannaomata. Ngaia anne e na boni bae i aan te general clauses and ordinance, ane iai ngkanne kanga tera, kanga kamanoan te bwai ae na aki kabuanibwai. Bwa are anne ngkanne e aki roko n anaaki, ma e a posted, e a posted ngkanne tao aron te notice ke te kaongo, te babaire ke tera ae kakawaki ae na bon roko iroun tera, te beneficiary ma ti are iai te element of risk ngkana e aki roko ma e a manga kanakoaki rinanon te meeri, akanne ngkanne kanga kanoan te mena i aan bwa kanga e na properly secured ma ngkana anne bon otau n aron te au wareware. Are kanga iai te element of risk. Ngaia are e na manga kaeaki ngkanne nanon are te general clauses, ane i aon te general clauses ordinance. Okay. Bwa are kanga ti te delivery anne ma I taku bwa e ti kakawaki bwa e na safe, ao e na aki kabuanibwai taekan ana mwane te beneficiary. E rabwa. Ko rabwa te Beretitenti. Ai, te rikirake n te kaeka. E rabwa te Beretitenti, ao ngkana e kona n ti kaira kawaira anne bwa tera bwa are tao e kakawaki naba ae taekina irouia ake a na irekereke ma te mwakoro aei, bwa e aonga n ataia bwa ngkana arona bwa tao iai te bwai ae kantaningaia tao a na kona naba n ririmwina ni kawaina ane taekinaki n te tua ane teuana anne, ma ngkana e bon kona are tao ngkana I bon iai ana tia rabakau te Beretitenti, ngkana a kona n ti kabwarabwara tera mwakoro 6 section 6 n tera te tua. Are bwa are a bon, I aki koaua ngkana iai i mataia ngkai te tua anne te general clauses. I mataia ma are ngkana iai n ara auti ngkana akea i matara ti na kona ni manga katauraoia ni kaaki inanon tera. N ibuobuoki nakon te tia tei ae karineaki. Ma anne, I raraoma ngkana e na iai te general clauses i matara. Bwa are kanga akea anne, akea irou ngaia ae I katauraoa ibukin te general clauses bwa are aikai te komete. Ao a tia ni bane aikai n tia n rinanoaki n tain te moan wareware. Ngaia are ngkai e a manga kaokaki aekan titiraki akanne, aikai I taku bwa e bon common sense. Bwa te tua e aki kona n, e a biki naba te reference nakon te tua teuana n akea nanona. Ngaia are tao aikai titiraki ane a na kaman kamanaki n tain te debate bwa e relevant kamanan te section aei ke e aki. Ma I taku bwa e a bon nakoim te Speaker, ma are ibuobuoki anne nakon ngkana e rang kairoro te, e aki tauraoi, ti aki tauraoi iaon te general clauses bwa are e a tia n nako te debate iaona. Ti kona ngkanne ni karekea te ibuobuoki bwa tera te tua aei, ke e boni kona n taraia bwa are e bon tua available. Taraia ao e na ata ngkanne bwa tera ae kanonaki ikanne. Ao ni kaineti ma are ana reference tera, I ataia naba ibukin are ana raraoma te section 36, n aron ae I anganaki, under 43(1), 43(1)(g), 36, under 43(1)(g), n aron ae I anganaki, e eti aron teina ane e oti i aan te tua. Ni kaekaan ana titiraki te tia tei temanna ae karineaki mai Kiritimati. Ko rabwa. Ko rabwa te Beretitenti. Te Leader n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker, tao I bon nanokawaki ngkana e aki kona ni kaeka te titiraki te Beretitenti ae karineaki bwa are ti a kantaninga ngaira ngkai n te komete bwa a nang bane n roko, a nang bane n iai inanon baia tao ana taan rabakau te naan tua akana a irekereke ma ara biira aei. Ngaia tao ngkana arona bwa e a bon aki tauraoi tao ti ngaira ti kan matata iai bwa e aonga n ti kona naba ni kabwarabwara bwa are te meri aei tao bon i nanoai Kiribati ke e kanga arona ao kanga anne e nang kakawaki bwa are iai taekan te katuua. Ao ngkana arona bwa e aki reke iroun te aomata are tao e irekereke ma ngaia ao e a manga katuuaeaki riki bwa are e rawata riki te katuua. E a mai betaotao, ngkana e manga rimwi e manga betaotao riki. Ngaia anne ae ngaira tao ngai irou e nang kakawaki bwa e na matata kawain karokoan beba bwa ngkana arona bwa iai te kanganga bwa e aki roko irouia ao a na kona naba n uneaki n te kabowi ni kangai ti riai n aki anganaki te katuua anne bwa are ngaia are iroura e nang kakawaki bwa tera te kawai anne. Ngke tao e a bon koreaki naba n ara biira aei ao ngkanne ti aki manga titiraki. Ma are ti a manga kanakoaki nakon te tua, ti bon karautaeka bon akea iroura te tua anne. Ngkana arona bwa e na kona n, ngkana tera te bwai ae tao are e taekinna te Beretitenti are kanga e aki nang koaua iai. Ma tao ti a rang onimakinia taan rabakau bwa are a na kona n ibuobuoki. Ma e raoiroi, kanga ti anne ara kan oota iaon te itera aei, ao are ngaira iroura ae taina bwa are te komete. E taku ngkana arona bwa e a bon aki kona ngkanne, tao ti a bubuti ngkanne nakon te tautaeka ni kometenakin ana biira. Bwa e a kakatauraoi riki n aron te naan tua akana a karinaki bwa ti na manga tara te tua teuana. Ko rarabwa te Speaker. Ngkana arona bwa e na kona, ngkana e aki, are e a tiku bwaai te bubuti. Ko rabwa. Ko rabwa te Leader, I taku bwa ti a bon ongo te Beretitenti. Ao aia, I nora riki am taura te tia tei ae karineaki mai Kiritimati. Ko rarabwa te Speaker, ao N na boni bubutiia riki ana officials te Beretitenti ngkana a boni karaua raoi n tara anne section 43(1)(g), ke? Bwa are e refer nakon te contributions or penalties, ke? Penalties. Under section, akea 36, akea te naan penalties iai, ke? Ao akea contributions, ma tera ngkana a boni karaua n taraia bwa I taku bwa te naan penalties akana n section 16 or 17. Ma raon ae boni bure aia mena aio, e nangi riki bwa kairan ara mena, ao I a boni bubuti ngkana a kona riki ni karaua n taraia bwa e bon eti anne te section anne ke, anne 36 ke e bure, bwa e na riai n oneaki n section 16 or 17. Ko rarabwa te Speaker. Aia, te Minita n te mwamwananga, Honourable Alexander Teabo. Te Speaker, ti na tii angara ibuobuoki iaon te bwai ae te karaotua ke. Ao koaua e na komentana ngkai iaon te, kanga iroura iai naba are tera, are bukina karaotua e na set tera, e nang broad ana, e na set objective, e na set tera, ke? Ao iai te regulation are imwin anne Tia Babaire, are e na detail out tera aikai Tia Babaire. Ao ngkai ti nang question te detail are kanoan te karaotua are kanoan te aekakin lay are imwin arei. Iai te constitution, iai te act, ke? Te act e na follow te constitution. Te act e na, ke, ao ngkanne te act e na set te target, e na set te, e na karaoa te tua. Ma iai ngkanne are i aana are bwa are iai rabwata aika rineaki, te auti ni maungatabu, te tautaeka. Ke? Ao taani karao, ao aikanne a kan onimakinaki. Ngaia ngkai ti a mena n te act are ti na komentana ngkai. Ti na ask, ti kona n ask, ke, te komete state n aekakin aei. Ma taian details ma taian rarikaba Tia Babaire, ngkai ti nang go forward. Are bon iai kanoan manga tabeia inanon tera te Ae ti a bane, anne te bwai ae ti taku bwa e raoiroi ae ti na noria taan karaotua, ti na bon ata aron karaoan te tua n ara. Ao e a taekinna tao ti na katauraoa riki tao ti na, Tia Babaire, ma iai, kanga ara nonori anne. Iaon te bwai ae ti nang riai n iaona, iai te lay are imwina Tia Babaire. E rabwa. Ko rabwa te Minita. Aia, te Leader n te Kaitara, iai riki am rarei. Aia, ko na kaotako riki te Leader. Ko rabwa, ai. Ko rabwa te Speaker. Tao bon te kamatata iaon ara procedure bwa are n ara rules are 54. N te komete e nang matata bwa are tain te titiraki iaon te details. Bon aei raoi taina are te bwa ni kabwarabwaraan kanoan te bira. Ke ma ngkana ti na bon kateimatoa ara bubuti nakon te tautaeka, e bon wene ni maan bwa are bukina e aki tauraoi te tautaeka. Ngaia a na bon kekeiaki bwa are ngke arona bwa a tauraoi ao e a kaman kaekaaki ara titiraki. Ngaia bon te bwanaa ni bubuti. Ao ti a kekeiaki bwa are tao bon ota Minita n kanoan te bira bwa are e a bon kakabwarabwara te aba nakoia. Ao tao ti te mwakoro aei ngaira ti ngai irou e nang kakawaki bwa e na ataaki. Ma are ngkana e a bon aki kona n reke, ao tao ai bon ara bubuti nakon ana bira te tautaeka akana imwina. Bwa e aoria n are e aki manga reke aei. Ke ao ti karautaeka bwa are bon aei ngaira tabera bwa ti na aera, ti na kaotaira ibukiia ara botannaomata bwa ti na kona ni manga kabwarabwara nakoia. Ao tao aei teuana tera te mwakoro ae ti na bon bubuti. Ke ngaia, I ti kan kabuatoa te bubuti bwa imwina tao te maroro arei e mena bwa ti angaki tabe ma te itera aei bwa ti nang tataninga te regulations man. Ko rabwa te Speaker. Ko rabwa te Leader. Te Beretitenti. Ko e nang kaontaku te Leader n te Kaitara bwa e boou aei, bon aron naba tautaeka aika nako. Ngke a tekateka ikai, anne ae tangira naba ana ibuobuoki te tia kaetua. Bwa are ko a tiaki lawyer ngaira. Ke, ao anne e na anga naba te karinerine te Leader bwa are bon kanoan te mwakuri. Ao kanga teina ngkai, ti bon e kamangoriia kaain te tautaeka. Kanga irou ngai e taetae ni kamangori. Tara ma katein abam te Leader. A karinerine kaain abamam. Ke, ai are ko na karinea naba te waaki. Bwa are bon aei ae kakaraoaki. Bwa ti aki kona ngke kam a kaman anganira ami titiraki, ti a kaman tauraoi. Iai. Man aekan aei are on the floor, kam na angan teutana kanga te ibuobuoki bwa are iai ara tia kaetua aika, te tia kaetua ae mena i rarikira. Ke, ao ngkai kanga ko a tekateka ngkai tera ni kabitaia ngkami, ao tera bongami aika kam rineaki. Ma are bon arona bwa tiaki ngaira lawyer. Ke, tao koaua tao are buum te lawyer. Ke, ma are anne ko na riai n anga te karinerine iai. Ke, ao anne ngkanne, ni kaekaan anne te section 50, te kaeka iai eng, the section 6 of the Interpretation and General Clauses Ordinance, E kariaia bwa e kona ni kanakoaki n te meeri. Provides the service by post. Ao e na ibuobuoki anne nakon te kamatata. E rabwa te Speaker. Ko rabwa te Beretitenti. Te Minita. Iai am Ao kabwara te bure te Honourable Speaker. Kanga bon ngaia kanga tabetaben au iango ngkai ti a bo ma koro birin ae ti karaoia ngkai ma ti a tania mai mwaina. E tao bon tera ana ururing e aera ngke ti moan karaoa te bira are iai te workshop nakoia taan tei ni kabane. Kanga I kan karika naba te clarification raoi bwa e aera te auti maungatabu ko boa te bira, bwa ti na go through te bira aikai imwain rin nakora ikai. Kanga e aonga n ae ti tabo ngai ma ai tiaki aron birina mai mwaina ngkai ti tabo ma ti a rarangaia tao bon, tao e tira naba aio ma are bon akea ara beeba n rooia ke ma tera riki te ibuobuoki nakoia naake iai aia beeba n rooia. Ni kaotaira bwa ngkai kanga ti a taku ti a manga kabuakakaki iroun te rita bwa ngkoa ti a karaoa tabera. Ara discussion ngkai n te cabinet, ti taunga bwa ti ware bwa ti na ti go through aika taian amendment ao tera ke. Ti taunga bwa e bebe te teuana n te ngaina aio. Okay, ma e aori, bon tabera aio. Ti na anaa te rawawata ma e bia riki. E kona n rin nako taian ae tuai riki man aia section ake iai rabakauia te roo ao tera aron te debate ikai. E rabwa, e aonga n aki raoi ao ti a tara naba ara urau. Ko rabwa n au intervene. Ko rabwa. Te Minita. Iai riki mairoum te Leader n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker, I taku bwa e kakawaki bwa are I ti tangiria ni kan kaitiaka ana maroro te Beretitenti ae karineaki bwa tiaki anne te kantaninga. Kanga e nanokawaki ngkana e aranaki ara kanga kekeiaki ibukin karaoan tibwangara bwa ngaia kanga tao ti a kamwinbaeia antai. Are anne tera, ngaira otara n tibwangara aei. Ao ti karautaeka ngkana arona bwa anne tao e taraia te Beretitenti ma te tautaeka bwa tao ti a nang kamangoriia tabeman. E bon eti bwa are bon ngaira ti aki kakaraoa anne n ara katei i abara i Abemama. Ma are ti kakaraoa tibwangara ao ti ngkana arona bwa tao anne tao te ongora n aei ti karautaeka, tiaki anne ae ti nanonna. Ma are kanga bon aron tibwangara n tia tei n te karaotua ao tao aei ngaira ti kantaningaia. Ke korakora te kakantaninga mairoum te tautaeka bwa are bukin ae te rabakau iroum. Ke ngaira naba tiaki te nang rooia. Ke ma are ti karaoa, ti kataia ni kaotaira n te tua mairouia ake am tia rabakau. Are ngaia I ti kan karautaeka bwa tiaki anne te kantaninga. Ke e na karaoa nanon te Beretitenti. Ma I taku bwa tao a bon ota naba nanon te bwai ae ti kataia ni karaoia ikai. Ko rabwa te Speaker. Ko rabwa te Leader n te Kaitara. I taku bwa e rarei. Aia te Beretitenti. E rabwa te karaoa nanon te Leader n te Kaitara. Ti ota. Ma bon are I mwanewena n taeka ae manga kakaonako, e rabwa te, tera buki, kanga tera bwa ti tekateka ikai n akea te bwai ae ti ataia. Ngaia anne ae I a teirake iai. Ao ngke akea ana, aki bon ana taeka aei, anne ngkanne e rauta nano iai. Ma are kanga e a manga bon katerea nakon Kiribati ni kamamaeira. Ngaia anne, ao ngaia are kangai. Kanga tiaki te kantaninga bwa te uaia n ibuobuoki. Ao ti a roko ara kaain ana aobiti te tia kaetua bwa a na ibuobuoki nakoira ae ti kakantaninga mairouia. Ma ngkana ko a manga boni kaonakoaki, ko tekateka ikanne ao kanga ko aki ata te bwai teuana ke tera, anne ae kamangori. Ngaia ae I kataia n uaia bwa tiaki anne. Tiaki naba, kanga tiaki kantaningaan te Leader bwa e na taetae n aron anne. E rabwa, tao anne te point of order. Ko rabwa te Beretitenti, ao I taku bwa e a rarei, e a matata ami mena iaon anne. Iai koan kaota te Leader n te Kaitara. Iai riki te bwai ae ko kan kaota iai? Iai. Aia, te Leader n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker bwa tao e bon kona ni manga ongora te, ma kanga I ti kan, akea au taeka ae kangai, kam tekateka ikanne ao akea te bwai ae kam ataia. Ke I ti kangai kam aki tauraoi. Ngaia I ti kan, tiaki anne au taeka tao, e a kairua, e nang kairua ngkanne anne riai ni kaetia te Beretitenti bwa tiaki anne au taeka. Ke tao e riai n aki taekinna bwa au taeka bwa bon tiaki. Ko rabwa. Ai, e tau, e rarei, tiaki anne, ti a mwaing nakon are te, I taku bwa e rau nanom n are ana kaeka te Beretitenti are ibukin am titiraki are iaon 50 ke. Ngkanne ai ti ngke te tia tei ae ko karineaki mai Kiritimati, e tuai rau nanom n am kan kaotaki iaon te kibu are 43 are 1D ke, ngaia. Nakoim. Ko rabwa te Speaker, kanga e tuai n reke kaekana raoi ke, bwa a bon tia ni kamatoa raoi bwa bon eti aio ke e bure bwa ngai n bon otau ao ngkai I wareka aia mena aio n otau ae uarereke ao I taku bwa kanga e bon bure te section anne 36 ke. Te cross reference ae e nangi ni kakawaki naba ibukin ara tua ma a bon tia ni karaua n confirm bwa e bon eti ke kairua. Anne kanga e tuai n rau iai nanou. Anne te kauoua a tia ni butimwaeia bwa e bon kanga tao iai te kairua a tia ni kaetia. Ao bon ti te bo naba ma anne 43(1)(g) ke, kanga e tuai raoi n nangi ni matata bwa e bon eti aio ane e koroia anne 36 ke e bure. Ko rabwa te Speaker. Ko rabwa te tia tei, tao ko bon ongo anne te Beretitenti. Beretitenti. I ongo ngkoa kaekana arei are I a tia n taekinna are 43(1) Roman G, ke, ngkana te membwa e fail n pay ana contribution ke iai te penalty ao e na tauaki ke ni katikaki ana balance bwa kabwaraan ana tinetine ni kawaina are i aan section 36. Ngkana e ibuobuoki nakon te tia tei ae karineaki temanna mai Kiritimati. E rabwa. Ko rabwa te Beretitenti. Ao tao taraan ae e ibuobuoki bwa e a kangai arau te rau. Ao kai ti a kanakoa ngkanne te kaotinano iaon 43 ni karokoa 50. Ao akea ara arei a nano bwa e na tei aio bwa kanoan te biira, e kangai eng, ao ake a aki e kangai tiaki. Ake a nano iai? Ake a aki? Ao e nakoia ake a nano iai. Ngkanne ti a roko n te 51, 52, ao 53. Iai aika kan maroro iaon aikai, tao ni kaotaia riki. Akea, N na kanakoa te kaotinano iaon 51, 52, ao 53, nanim bwa kanoan te biira. Ake a nano iai a kangai eng, ao ake a aki a kangai tiaki. Ake a nano iai? Ake a aki? Ao nakoia ake a nano iai. 54 ngkanne, iai te onoono nakon 54. Ana onoono te Leader n te Kaitara. Ao I a anganiko te Leader n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker, ara onoono are ara kabanea n onoono anne are ti bubuti bwa e na kamaunaki ni kabane te kibu ane 54 are iaon karaoan te answer. I taku bwa e matata n ara maroro n tain te moan warekan te biira ae kanga iai te beiangara ngkana e a manga nang tiraua, e a manga nang rin nako te tautaeka n ana waaki te KPF. Bwa are te KPF aia mwane members, tiaki ana mwane te tautaeka. Ao anne ngaia ae ti kanga ti aki tangiria bwa e na karaoi babaire ibukin ana waaki te KPF. Bwa are te board ae ngaia ae na riai ni karaoi babaire. Ngaia are e kamaunakin aikai a kainnanoaki te naan answer. Bwa are te board i aan tibwangana i aan kibu 8, ao e bon kona ni karaoi ana babaire ibukin kakoroan nanon te tua aei. Ao e na aki rin nako te tautaeka ni babairei kanoan tao ana waaki te KPF n aron ane a mwakoro ngkai i aan 54 akana tiraua aikanne. Anne ara koaua ae ngaia ti bon maroroakinna naba n tain te debate bwa ti aki tangiria bwa e na nang roko bwanaan te tautaeka n ana waaki te KPF. Tao ti ota n aron ana waaki te naan kambana are bon anne bon iai ana inaomatana iai. Ma aei ai bon aia mwane taan kaain te kaintabwi. Ao tao aikai ibukin ai karaoan tena ana answer aikai are ibukin kabutan tao ana waaki te KPF. Ao ti a bane n tarai ao ngaira iroura ai bon tibwangan naan te board. Ngaia are anne bukin ae ti na bubuti bwa are e a bon rawata bwanaan te tautaeka ane e rin rinanon te Minita n itera tabeua n aron are e titiraki tabe iaon te kanga ana ibuobuoki, ana general direction iaon te tao karikirakean te mwane, are te fund, ke aia mwane kaain te kaintabwi. Ao tao tera riki ke e rawata bon karekeaia kaain te board ao e na bon baireia bwa antai ae e taku bwa a na riai n tekateka ikanne. I taku bwa aikai ana, tao aikai ae ti noria bwa riain, tao e riai ae e na iai iai tao tibwangan te Minita. Are aei ti na uringa bwa are tiaki ana mwane te botannaomata, are tiaki ana mwane te tautaeka. Bwa aia mwane te botannaomata are kaain te kaintabwi. Ngaia are iroura ana rabwata te kaintabwi ae te tia babaire iaon ana waaki te KPF ke te kaintabwi, bon te board. Kanga ngaia te kabanea mai eta ni babaire. Ao tera aron kabutan ana waaki ma babaire ma taian beba ma tera are e na riai n, e kainnanoia ibukin kabutan te KPF. Ao anne ngkanne ngaira iroura e nang bon tiku i aan tibwangan te board. Ao I taku bwa ane e matata i aan te kibu 8 i aan tibwangan te board te baba n tararua te Speaker. Tao anne kanoan ara onoono ane ti tangiria bwa e na tii kamaunaaki ane are 54 n irekereke ma mwaakan te Minita ni karekebai ma te Cabinet ni karaoi taian answer akana a rawata ane a maneweaki i aan te kibu aei ibukin bwaai are a na kakoroi riki nanon te tua aei. Ao anne ara koaua, kakoroan nanon te tua aei e na tiku i nanon bain te board ma kaain te KPF ibukiia taian members. Ao tibwangan te tautaeka akana e a bon rin n itera akana ti bon katiku iai bwa anne bwanaana ae kakawaki ibukin te ibuobuoki iaon tao tarakin te kabonganaan te mwane ibukin te karikirake. Ko rabwa te Speaker, tao e matata anne, ti a bubuti tabekan ara onoono nakon te kibu 54. Ko rabwa. Ko rabwa te Leader. Te Beretitenti. Ko rabwa te Speaker, I karabwa te Leader n te Kaitara n ana onoono ma kabwarabwarana ane e a tia ni kabwarabwara. Ti karau taeka naba bwa ti aki butimwaea te onoono i aan aei. Ngaia bon kakawaki kamanoan te kamanomano nakon te kabanea n tamaroa. Anne ara kabanea n tamaroa. N aron naba tua ake tabeua e bon anganaki mwaakana te Minita n te tabo ni mwakuri teuana ma teuana, riki i aan are ti taetae ikai i aon taian answer, te regulations. Anne ngkanne e kona n anganaki mwaakana te Minita bwa e na ibuobuoki. Ao kanga akea burena naba ngkana e rin bwa taben te Minita. Ae a raoiroi riki bwa e a rang mano riki. Ao kanga iroura e a rang mano riki aron te tararua ke kawakinan aia bwai te botannaomata nakon are e nang tiku i nanon bain te board. Ti aki ataia ngkana kaain te board ao with all due respect, ke ma te karinerine, antai ae na ataia iai taai aika a nako, e boni manga reke te kanganga n ana waaki te board ma te tabo ni mwakuri teuana ma teuana. Ao antai ae na kona ngkanne ni kaetia, anne ngkanne e riai n te Minita bwa e na kona n intervene ni manga kabwakaia kaain te board, ao e manga kateirakeia kaain te board ae boou. Ke nakon ae tao ngkana e na rang long te process, e manga nakon te bowi ke tera, ke tera, ngaia are kanga anne teuana ae e noraki riaina bwa kanga e na buoka te kawakinan ao tararuaan ana waaki te kambana teuana ke te organization, te kambana, taian companies ke taian corporations. Tao anne buokan te kamatata. Ti a karau taeka nakon ana onoono te Leader. Ti taku bwa e kakawaki ae noran te kamanomano riki ae ti taku bwa e na ibuobuoki i aon te tararuaakin ana bwai te botannaomata. Ko rabwa. Ko rabwa Beretitenti. Te Minita ibukin te rongorongo, itoman ma mwamwananga, Honourable Alexander Teabo. Ko rabwa Speaker, e koaua, aio kamaunaan te answer ke te regulations ae baere, aio ngkanne bon kataan kamaunaan te Cabinet are ngaia mwaakana te karau tua aikai. Tia Babaire, te bwai ae kakawaki, te taeka ae accountability, ke? Ngaira ake ti mena n accountable. Ke? Iai te bwai ae accountability, ke? Ao ngai kanga te answer aio, are N na taekinna te regulations, iai bonganana bwa ngkana te karaotua iai te tua are n aekan, n aron katea are te constitution. Anne ara tua maungatabu. Karaoakin te naan Act ni kabane, a na bane ni comply ma te tua maungatabu. Ao ti karaoia n te Auti n Tei. Ngaira naba ae ti rineaki, bwa e rineaki te Beretitenti. E accountable nakoia kaain Kiribati, ke? Ao ti rineaki. Ao ana cabinet, ke? Ao te regulation ngkanne e nako n aei ngkanne. Ao ti rineia kaain te board. Ao e kairua ae tiaki ana moan tautaeka. Bwa te kare nakon te KPF, iai ae kabwaka te employee. Ao iai ae kabwaka te employer. Ao ngaira te tautaeka, ae ara employee, ara taani mwakuri ni kabane, a member. Ti kabaeaki aan te tua bwa ti na kabwaka te kare aio. Ke, ae ti na kare, are e kabwaka te tia mwakuri. Ao ngkana ti na manga kare, ti na manga karenaki. Ao anne te bwai ae e riai n noraki. Bwa te KPF anne. Ae iraua te betienti ae ko kabwaka, ao iraua ae na kabwaka te tautaeka ke te employer. Anne naba ni kabane. Ke? Ngaia are I taku bwa iai naba ana waaki tautaeka iai. Ao bon ana waaki tautaeka ae karaoia ibukin ana members bwa a na be ending aia retirement. Ke? Ao I kangai te tua are te Act are e karaoaki arei, e kona n iai baika aki noraki. Ao ngkana akea riki te mwaaka i rarikin te Act arei, ae te answer ae na kona ni kamwakura. Bwa anne are kanga e na detail ra riki are baika a na kona ni kamwakuraki riki inanon te Act arei. Are aki, e na ti set te, n aekakin arei set te kouru, te kantaninga. Ke? Ao te Act are imwina e na set ngkanne te naan target, te naan kabane. Ao arei ngkanne, aron how to make the practical ngkanne. Are e na aki taan kabaeaki iroun Kiribati bwa a na mwakuri kaain te tautaeka. Members a bane naba n ra, ana buki, ana kaain te tautaeka a kateaki naba ibukiia. Ke? A rineaki mai Kiribati. Ao ngkana ti nang katuka taekan te KPF iroun te board, tera ngkanne ara kantaninga? Ngkana e nang bon uota birira, ti nang kona n raweraweia. Ti tara ngkai te bwai ae ti kan kamauna te regulation bwa ti aki tangiriko te tautaeka, te cabinet bwa ko na mena ikai. N na uringa bwa ti rineaki iroun te botannaomata. Ti kareboakiaki, ti accountable nakon te botannaomata. Tiaki nanona bwa ti tekateka bwa ngaira kaain te cabinet ke tao te tautaeka ae ti na karaoa te regulation ae mwaakara anne. Ao ti na karaoa mwaakara n akea akaka. Ao tiaki ti anne aika a na karaoa aio kaain tera, kaain te board. A na mwakuri ma ngaira. Ti aki kona ni karaoa oin ara iango iaon aei, Tia Babaire. Ti karineia te board bwa ti karineia bwa ara taan tararua te bwai aei. Ao a mwaaka. Ma ti na ti rin nako n taabo aika ti kona n rin nako iai, ti tau. Ao te mwaakara te regulation, e aki kona ni karaoa te regulation tera te board. Ko rabwa Tia Babaire. Ko rabwa te Minita. Ao te tia maroro are imwina, te Minita n te Aono n Raina, te Honourable Mikarite Temari. Ko a tatarika riki Honourable Speaker, I kona n iota bwa ti na maroro iaon ana onoono te rita are tao e nang kamauna mwaakan te Minita. Kanga e boni kananokawaki aio Honourable Speaker. E aera e tei te kaitara ni kangai a nang akea mwaakam te Minita? E aera, bukin tera, tera irio iai? A kaman kateaki ana kambana te tautaeka naba te KPF ma ngkoa, ma ngkoa n aia tai te tautaeka mai mwaina. E aera akea e tia ni kangai, kakea mwaakan te Minita? E kamimi ma e koaua ngkai ke a nang kakeaki mwaakan te Minita. Ma n ara maroro n taaneu inanon te auti n tei aikai, ao tao taku te kaitara, akea riki ae kona ni bukinaki. Tiaki taani mwakuri, ao ti koteaki ngkami cabinet members. Ti kakanakoaki a ti kangai tao e aki nakoraoi aia mwakuri taani mwakuri, e tei te kaitara ao e bubura bwanaana. Ao e takarua nakon Kiribati, akea ae na bukinaki, ngkami, tai biri nako. Tai biri nako. Ao e kamimi ngkai te kaitara bwa ti nang aki roko mwaakan ngkana ti te regulation, e nang aki roko iai te Minita n tariroai ana kambana te tautaeka. Tao e a kan anaaki n te kairiribai ke e a kan anaaki n te inamwakuri aika aki raraoi. Bwa irou ngai ngkana e aki rin nako te Minita ao e nang rin nako mwakuri ae irou e aki tararaoi iroun board directors. Ke e a tia n riki ni bwaai ni kabane. Ao te bwai ae nang kakawaki ana mwane. Mwanen te KPF, mwanen te kakawaki. Bwa ana mwane te botannaomata. Ao ngkana iai te karikirake ae na bubura ae na invest n ana mwane te botannaomata, e riai ni control-naki by te Minita. Iai ngkai e a tia n riki iroun te KPF. E aki nang worth. Te KPF are Kiritimati arei a tia man onrake kaaina. Akea kaain te building arei. A tia n okikirake. E tia man kakaea am bwai ngke. E ruti. Ke ai iraua ngkai e na bane ao ke e tia. Tao aikai bwaai tabeua aia babaire kaain te board ngkoa. Tao a aki angan ana kamatoa te Minita n taai. Ngkana ngaia anne bwa e aera e aki attractive, e aki aera. Ke? Ao tao ngaia aio bon riai n teimatoa n rin nako iai te Minita. Bwa are n tokin te tai e na bukin te aeka. Ke? E a taraaki tian te building arei, ti a okirake ngaira ngkai ae ti Minita n taai aikai. Ke? Ai are I taku bwa e aki kakan ae na kakeaki mwaakan te Minita inanon te KPF, ngkana e a bon ti a taraia bwa ai te project ae tao ira mirion te kabanemwane iai. Bwa are n tokin te tai e na kotokoto te kaitara. Ngkoe te tautaeka. Ngkoe. Ai are I taku bwa e aki kakan ae na kakeaki mwaakan te Minita iai. Ke? Angiina ngkai kambana n tautaeka a tia ni mabiao tao n aia mwakuri buaka kaain te board tabeman ae aki keea nanon te kantaninga. Ao antai ae okiraki imwin te kaubwarintiku ma te maroro mairoun te botannaomata? Ngkoe te tautaeka, ngkoe te cabinet. Ao ti kaokiokia, e tei te kaitara ni kamatoatoa ana maroro. Antai ae kam na bukinna? Antai? Akea. Ataei akea. Bon ngkoe. Ngkoe te Beretitenti, ngkoe te Minita n te Finance, ngkami Minita aike 20 mwaitimi, 14, ngkami ae kam na bukin te aeka. Ao tai biri nako mai iai. Ai are aio ngkanne e tina raoi ao kiratina. Tiaki ti te tokoa ana kaoti te rita, ke e na kamaunaki mwaakan te Minita. Man aio e nang kamimi bwa kanga e nang aki rin nako te tautaeka. Ao antai ana bwai te KPF? Tiaki ana bwai te tautaeka? Ke? Ai are kananokawaki kanoan te ae nang kakeaki mwaakan te Minita ae na aki rin nako. Ngai temanna ae I aki boutokaia. Ke, bwa e a tia ni bo ma karaki ngkai. Ke? Ae karaki ae kanga e rotai naba iai. Ke? Ao ti aonga karara. Ma I taku bwa e boni kanikan bwa e na rin nako te Minita. I taku bwa karikirake ae a tia n waaki nako iaon te KPF, au namakin ae mamaere, akea bwanaan iai te Minita. Ke? Ai are I taku bwa I totokoa moa ana kaoti te rita aio, I aki butimwaea. Ko rabwa, Speaker. Ko rabwa te Minita. Te tia tei temanna ae karineaki mai Nonouti, Honourable Ieremia Tabai. Tia Babaire, moan te kaongora te karabako iaon te provisional, Tia Babaire. Ti kakoaua, Tia Babaire, bwa te KPF e a maan tia n tei, ke? Ao ti ataia bwa angin te mwakuri e boni karaoi te board, Tia Babaire, ma ana staff, ke? E kaokoro te KPF ma taian kambana, e kaokoro ma ao taian bodies ake accredited. Bwa akanne e totally owned by government. Aio e aki, Tia Babaire. Ao te titiraki bwa e nga tian te tautaeka ae na rin iai ao e na aki rin iai. Ao n aron ae taekinaki n te leader, bwaai ni kabane ake taekinaki bwa e na karaoa te workless iaona, bon taben te board ae bon taekinaki. Bon te board anne ma tabena. Bwa anne bon te kantaninga bwa ngaia e na run te organization anne, Tia Babaire. Ao e kantaningaaki bwa e nang involve iai bwa te tautaeka on the running of the KPF. Bwa tiaki mwanen te tautaeka te KPF. N aron ae taekinaki, aia mwane taian members. Aia mwane taian members. E kaokoro te ran ara role te tautaeka n te botaki aio. Ma tao te KOIL ke tao te REA, Tia Babaire, e aki Kiribati, e kaokoro. Bwa are totally owned by government. Te titiraki, Tia Babaire, ao e koaua bwa tao e riai man iai rin te tautaeka. Ao e tia man iai mwakana bwa e rin iai taian board members ake a na run tera. Ma ngkana e go into the details of the administration, Tia Babaire, ao ti ongoia bwa e aki riai n rin. Ao anne bukin tera, Tia Babaire. Ao ngke are kauta bwa n taetae ngkai, Tia Babaire, ao I bon ongora n te karabakau ae nako. Ngke are a moanna kanga bon aki kukurei n taan titiraki. Taan bukiraki, Tia Babaire, n te tautaeka aio, Tia Babaire. Tia Babaire, ngai temanna ae I a maan n tautaeka aei, n te auti n tei aio. Ao I mena bwa au goal n taai nako, objective, bwa N na kona ni kaeka taan titiraki. Ao naake a mena bukia, ai buku n taai nako bwa e na tuangai bwa te kaeka. Ngkana ko aki kona ni kaeka te titiraki, ko aki karaoa tabem. Bon ti na raoi ni koaua tibwan. Ao anne ae ti noria ngkai, ao ti noria n taai aika nako. Bwa are te koraki aikai, tia babaire, a aki tauraoi. Tao a aki wareware naba. Tao a aki ota naba iai, tia babaire. Ngaia are a kairiia kaain aia auti bwa a na kaeka. Ti aki roko bwa ti a kaekaia taan officials, tia babaire. Ti aki roko bwa ti a kaekaia kaain te, ti a kaeka te minita ngkoe ae ko uota te bwai aio. Ao ngkai ti nang kabooaki ma taan officials. Ti aki roko bwa ti na kaeka ma taan officials. Ti a kabooaki ma te koraki ake a tekateka, te kaintekateka. Te bukina ake ti uki ikanne, tia babaire. Ao ngkana am taku bwa te bukina akekei, ao akea tera ikanne, tia babaire. Akea taekana. Ai, iai am bwai ae ko uota te minita? Iai anne am kariaia? Ti kaetan te maroro. Honourable Speaker, e nga riai ana karaki ae ti taku bwa ti aki tauraoi ni kakaekaeka. Ao e ti kakaekaeka. Ao e ti tekateka ngkai ao ti kaekaia, ao bwa ti aki tauraoi iai. Kanga e nga are e taku bwa ti aki tauraoi. Ao e ti kaeka. Ao ngkana e taku bwa akea ana mwane te tautaeka, ao are ti anganiia, iai ana contribution te tautaeka nakon te KPF, nakon boon te tia mwakuri. Iraua are contribute man ana bwakabwai, ao iraua ae kabwaka te tautaeka. Iai ara bwai inanon te KPF. E kairua, tia tei mai Nonouti. Ko rabwa te minita. Aia, te minita n te mwakuri ao karikirake ni korakora, Honourable Tekeeua Tarati. Ko rabwa Speaker, kanga ti matutu ao ti a manga uti ngkai a manga iai te manga kamaiu te bwana, ke? Ma koaua te tia babaire, te point ae uneakinna te Leader n te Kaitara n ana onoono aei, kamaunakin mwaakan te minita. N na titiraki ae mena ngkanne ia te accountability, ke? Antai ae nang accountable n te KPF? Ngkana arona bwa e aki rin nako bwanaan te minita, e nang riki te minita bwa te tia kaburaerae. E nang anai ni kabane ana mena te board, e ngae ngke tao bon iai ana iango te tautaeka through te minita bwa e na kangai, kangai, ao kangai, ao kangai, ke tao tera are e na karekea. E nang riki bwa kanga e nang kaina wina te minita, ao e nang kaina wina te tautaeka man te babaire are e na karaoaki iroun te. Ao ngkana ti a roko ngkanne n te auti ni maungatabu n arona aei, antai ngkanne ae nang accountable nakon te KPF? A nang ribaia naakai bwa ti nang rin nako, ti nang iai ara kanga ara business iroun te KPF, okay? E a riai bwa are n aron are ti na kabwarabwaraki, iai naba ana contribution te tautaeka as an employer nakon te KPF. E pay te employee 7.5%, ao te employer are bon te tautaeka 7.5% naba. Iai ana business naba te tautaeka inanon te COIL, bwa te employer naba. Te major employer naba te tautaeka, ao e riai naba n iai ana say n te KPF. N taai aika nako te tia babaire, ao tao bwa tao n taai naba aikai ngkana I koaua, ao kaain te board a na aki man te tripartite, ke? Iai ae represent te tautaeka bwa are taian major employer, iai naba ae represent te private sector bwa are taian employer naba, ao iai naba ae represent taian employees. Tao kaain te union ke tao bon taian private members ake a na aki on behalf of the, ana tekateka ibukin. Ngaia are antai ngkanne ae nang riki bwa aia mouthpiece naakai inanon te auti ni maungatabu ngkana arona bwa e a waaki. N aron ngkai ti a kaekaeka, tao ti kaekaeka tao koaua tao ana note naakai bwa iai teutana tao te mwarara. Are kam bon ataia bwa aio ana portfolio te minita n te mwane. Ao n te tai aei, ti keiaki moa te Beretitenti ae ngaia e kataia moa n uota aio, ngaira aika raona ni minita ti kataia ni boutoka moa aio. Ngkai akea moa rabwatan te responsible minister. Ma te point, te tia babaire, te accountability. Antai ae na, ngkai a bon ribaia naakai bwa e nang rin nako te minita n te mwane, antai ngkanne ae nang nako mai n responsible ao e nang kaekaeka ibukin te KPF, ke? Ngaia are kanga I taku bwa e aki bo moangina te aeka n iango aei, ae nang boni kanakoaki te tautaeka bwa e nang akea ana business n te KPF, ke? Ana business already, e a kaman riki ana business, ngaia e na appoint taian directors, ke, akana a na tararua te KPF. Ma e na iai naba, iai ana say. Bwa are e ngae ngke tao koaua, tao e kaokoro ma taian SOEs, ma are iai ana say n aron ae I taekinna. Otherwise, ti nang aki uota mai ana business te KPF. Bwa are ngaia akea bukina bwa e na uotaki mai nakon te auti. Tao a nang boni karaoia te audit i tinaniku n akea rin nakona ikai. Kanga tao e nang regarded bwa te private sector. Are e nang bon independent n aki rin akea irekerekena ma te tautaeka. I arangai irou, e riai bwa e na iai naba bwanaan te tautaeka n te KPF. Ao anne bukina ae roroko ikai taian issue ma taian titiraki ma taian kaoti n aron naba teuana ae ti rinanona ngkai te bira, anne taben te tautaeka rinanon te responsible minister are te Minita n te Mwane. Ko rabwa te Speaker. Iai am point of order te Beretitenti? Aia, am point of order. E rabwa, I tii kan kaeta bwa are e koaua e kanakoa te rongorongo te tia tei temanna mai Nonouti ae kanga e kaotia bwa inanon ana tai e aki rang kainnanoa te ibuobuoki. A mwaiti naba taai ae e weteira nakon ana aobiti, e tangira te ibuobuoki bwa are i maran te finance n te tai anne. Ao ti nakon te auti n tei, iai naba kaain ana tiim, ma anne ngkanne te point of order bwa are N na kaetia bwa e a kaotia nakon Kiribati bwa akea te bwai ae I point of order iroun bwa e kairua. Ma e a kaon tiku Kiribati bwa ngkoa ti a rang kabitaia, ao ke a rang wanawana te tia tei mai Nonouti bwa e aki tangira buokan, ma I tii kaotia bwa ti a tia naba ni buokia ngke e kainnanoa te ibuobuoki man te aobiti ni mwane. Ao ti roko ni kaoria n ana aobiti. Ai, ko rabwa te Beretitenti. Anne ngkanne kaetan arei, e rabwa. Aia, ko rabwa. Aia, iai am point of order te tia tei ae karineaki mai Nonouti. Aia. Tia Babaire, bwa are e otiaki au koraki. E kaokoro tangiran te official n te aobiti nakon ae ikai. E kaokoro. Ikai ti kaekako. Tiaki te official ti kaeka. Tia Babaire, te bwai ae taekinaki ikai te regulations. E aki kanakoa te mark-up are iai already. Section 6, Tia Babaire. Ao nora mark-an te Minita are bwa e na karaoia. Ma e a urakinaki. E a nang rin bwaia bwa e na kiriai rin iai, ao anne te bwai ae ti urakinna, Tia Babaire. Ko accountable ni mark-up ake iai, Tia Babaire, already. Aia, ko rabwa te, section 6. I taku bwa e a bon tia n nako naba ami point anne mai mwaina te tia tei ae ko karineaki. Ai, I taku bwa e a nako te rarei, e a tia n nako te are ko kan taekinna. Ko rabwa. Aia, ko rabwa. Aia, te Beretitenti. Are e taku bwa ti aki accountable ma mwaakara i aan te constitution, aki accountable officers. Te Minita. Ao anne ngkanne ae ti kaea nanon anne. I aan te tua ae maungatabu. Under the constitution are ko boni karaoia. Ko a manga mwaninga. E rabwa. Ko rabwa te, e a tau moa te rarei. E a tau moa te point of order ke, bwa are, rarei. E a tia n anganiko te tia tei mai Tabiteuea Meang are mai, are Kawaitarai, Honourable Tarakabu Tofinga. Ko rabwa Honourable Speaker, ti na kamwaitoroa teutana te mwaneaba n te bwakantaai aei. Ao bon te titiraki tia katei bwa te titiraki, tera burena ngkana bon iai mwaakan te board ni karaoi tao tabeua ao te mwaakan te Minita tao a kaieinaki, e a matoatoa riki ke tao e a angan riki te tua kanga tao tera, tera te aekana, kanga aron anne ao are n ae kanga e na raraoi te rongorongo aio. E rabwa. Aia, ko rabwa te tia tei. Aia, ao kaitaran, N nang kaokia nakoim te Leader n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker, ti karabwa te Beretitenti n ana kaeka iaon ara onoono aei. Ao I taku bwa kanga bon ti te bo tein te maroro man ana itera te tautaeka iaon te tokoan kamaunaan te kibu aei i aan tao te mwaaka are anganaki te Minita ma te Cabinet bwa a na kona ni karaoa te answer. Ao I taku bwa tao N na kangai, iai te titiraki bwa te accountability, antai ae nang accountable? Ao ngkana a wareka raoi te biira aei te Minita, ao a na bon ataia bwa i aan te kibu 14 ao e na wene i matan te Mwaneaba ni Maungatabu ana ribooti te KPF ae accountable ngkanne nakon te botannaomata rinanon ara rabwata, aia rabwata te botannaomata, aia Mwaneaba ni Maungatabu aei. Anne te accountability. Te board ae boni ngaia ae na bon riai ni bukin taeka ibukin te bwai ae na riki n te KPF. Ke kanga bon aron naba te naan board ni kabane. bwa are tiaki te Minita ae e na bukinaki ngkana iai te bwai ae reke n ana kambana te tautaeka, te board. Ao ngkana a nori taian tua, te kambana ke te SOE aikanne, te board. Ngaia are te tia babaire, te onoono, ti bwakarinna naba are te tia babaire ngaia ae e na bukintaeka. Ao anne te board ae bukintaeka, e accountable. Iai riain te tautaeka ao ane e tiku i aan te investment. Ao ane iai ana general direction te Minita ae e na riai n ibuobuoki nakon te board. Anne ti nora riaina bwa are taraan tera aikanne ma n tokin te tai bon te board ae ngaia e na karaoi taian babaire. Ao ngkana ti nori taian tua, teuana, tauan mwiia taan kamwakuri, tauan mwiia taan mwakuri, tauan mwiia taian voluntary contributors. Aikai tiaki taben te tautaeka, taben te board. Ngaia anne ae ti noria, ti aki nora riaina ae e nang rin nako te tautaeka, ngaia ngaira ti na karaoa te answer i aan tauan mwiia te koraki aikai. Teuana naba i aan tera, e na kanga aron kabwakaan aia mwane taian member. Ao ngkana a bon karaua raoi n wareka te bira aei Minita ao kaain te tautaeka, a na bon noria ae bon iai, ai bon angiin te answer aikai, ai bon taben te board. Ao e a tia n anganaki mwaakana i aan te kibu 8 bwa ngaia tabena ae e na kamwakura ni kakoroa nanon te tua aei. Ao iai tibwangan te tautaeka. Ti nora tibwangana anne, ao ngaia e rineia kaain te board. Ngkana iai te kanganga n te board, antai ae na bukinaki? Te Minita bwa ana aomata ae e tia n onimakinia. Anne. Ao ngkana iai te bwai ae riki, te Minita, te board, te Minita, bwa are ngaia e a tia ni katekaia ana aomata ae e a tia n onimakinia. Ao I taku bwa e nang kakawaki bwa anne are a nang uneakinna kaain te tautaeka bwa a na riai n iai bwanaia. Ao ngkana iai bwa taian taan kamwakuri, ao ngaia ao a na katekatekaia naba taan kamwakuri n te private sector bwa e bubura riki aia mwaiti nakon te tautaeka. Ao e nga bwanaia, akea bwanaia. Ngaia anne ti kan uotaraki iai te onoono aei bwa ngaira ti aki nora riaina ae e nang rin te tautaeka ni karaoi taian answer i aan tibwangan te board. Ko rabwa te Speaker, ti a bubuti tabekan ara onoono i aon kamaunaan te kibu 54 i aan ara bira. Ko rabwa, ai anne kabanean ara onoono te Speaker, ao ti karabwa taian maroro ni kabane. Ko rabwa. Ko rabwa te Leader n te Kaitara, ao e a tia n nako te kaoti n aron are tabekia te Leader n te Kaitara, ao ngkana e na kanakoa te kaoti inanon ikei bwa ake a butimwaea ke a kangai eng, ao ake a aki ke a kangai tiaki. Ake a butimwaea? Ake a aki? Ao nakoia ake a aki butimwaea. 54, 55, 56, 57, 58, ao 60. Ngkana iai ae kakan, 59, ko rabwa. Man karaoa 60. Iai are a kan rarei, a kan kaokataia. Aia, te tia tei ae karineaki temanna mai Beru, Honourable Tauaria Kumaim. Ko rabwa Speaker, e uarereke kanga ti i aon te titiraki n iraorao i aon anne 57. Riki i aon are kanga katanaia te Board of Directors man taian CEO ao Criminal. Tao ti te titiraki ni kaokatata, aio raoi bon te standard ibukia taian SOE ke. Ara kantaninga bwa e na titebo aroia aio ma taian ara kambana. Kanga ti aki kantaningaia taian directors n te KPF a na kaokoro ma ake tabeua. Bwa are iai naba are kanga are te leadership ke ara kantaninga bwa titebo aroia ma directors ni kabane. Kanga ti te titiraki n iraorao. Ko rabwa te tia tei, te Beretitenti. Ao are e rabwa te titiraki ni kamatata. Kanga bon eti are iai kaokoron te tua aei bwa are kanga ibukin aia bwai members are ana bwai te taani mwakuri ni kabane n te KPF, taani mwakuri n te tautaeka, taani mwakuri n te private sector, taani mwakuri n taian NGOs, are bon ni kabane a bane ni kabaeaki te tia mwakuri nakon ana te tua ibukin te kaintabwi. Ngaia are I taku bwa ane e rin anne n aron ane e titiraki te, tao aei e standard e aki koaua kanga standard ma aei kanga e a karineaki bwa bon te kanga te ibuobuoki ni kamanoa riki te kanga ni kakorakora riki te kamanomano. Ke ngkana e na ibuobuoki nakon te tia tei temanna mai Beru ae moan te karineaki. E rabwa. Aia, te tia tei riki. Akea, ti te karabwarabwa nakon te Beretitenti, ti taku bwa ti tao bon iai kaokoroia naakai ma kanga ti kanga bon te kantaninga bwa e bon iai katabeia naba ae kakawaki ibukin te ngae ngke ko mena n te board kanga bon te iraorao. Tiaki n ara, kanga i maran te kantaninga are e ngae ngke ko board, ao kanga bon iai naba tabeum ae kakawaki ibukin kawakinan ana mwane te botannaomata ao bon te KPF. E rabwa, I taku bwa e na matata ae e taekinna te Beretitenti. Ko rabwa tia tei. Aia, ngkai kanga akea riki ae kan maroro, N nang kanakoa te kaotinano iaona. 54 ni karokoa 60 a na tei bwa kanoan te bira. Ake a nano iai ke a kangai eaki, ao ake a aki ke a kangai tiaki. Ake a nano iai? Ake a aki? Ao e nakoia ake a nano iai. Ngkanne ti a okira aran ara bira are e kimototo. Aran te bira are e kimototo, e na tei bwa kanoan te bira, are a nano iai ke a kangai eng, ao ake a aki ke a kangai tiaki. Ake a nano iai? Ake a aki? Nakoia ake a nano iai. Ao aran ara bira are ababaki, e na nim naba bwa kanoan te bira. Ake a nano iai ke a kangai eng, ao ake a aki ke a kangai tiaki. Ake a nano iai? Ake a aki? Ao nakoia ake a nano iai. Ao ngkanne e a kabwarinna raoi kometenakin ara bira anne. Ao ngkai e a tia ni kabwataki, ao I taku bwa e a bon bati naba ma te schedule bwa are e a tia ni bati te kanoan te bira rabwatana ni kabane, arana are uarereke ao arana are ababaki ao a ikotaki naba i nanona ni kabane. Ngaia are I taku bwa e a rarei, e a tia kabwanina ara bira n aron anne. Ao ngkanne N na butiia te tatin bwa ko a kaoka ara auti. Ao ngkanne ngkai e a oki ara auti, ti a nakon ngkanne ara rawata beba are imwina. Kauoua ni warekan te bira. Ao ngkanne ara bira are i matara ae na warekaki te kauoua n tai bon te bira ae nang tibwa tia ngkai ni komatenaki. Ao I angan te Beretitenti bwa e a tabeka ana kaoti anne. Te Beretitenti. Ao ko rabwa te Speaker, I a kukurei n tabeka te kauoua ni warekan te bira n aron taekana ae kangai, bwa te bira iaon te mwane ni kaintabwi Kiribati ke te Kiribati Provident Fund 2026, e na warekaki te kauoua n tai ao ni kariaiakaki. Ko rabwa te Speaker. Ko rabwa te Beretitenti, ao ngkai e a tia ni moa te kaoti n aron ane tabekia te Beretitenti, N na kanakoa te kaoti n ake a butimwaea ke a kangai eng, ao ake a aki ke a kangai tiaki. Ake a butimwaea? Ao ake a aki? E nakoia ake a butimwaea. Ara bwai are imwina. Ngaia, te Minita n te ibukia aine. Honourable Ruth Cross Kwansing, ngaia. Ko rabwa Honourable Speaker. I aan tibwangau ae kakawaki n te bong aei, ao I a bubuti bwa te bwaneaba aei e nang motirawa moa ngkai. Ko rabwa. Aia, iai aika kan maroro iaon te kaoti? Te Leader n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker, tao bon au titiraki nakoim bwa are imwina ko anga naba te, bwa are te itera n aoa iai nikiran te naan titiraki. Ti a katuka nakoim, ko rabwa. E bane e rarei are kanoan ara order paper are e a tia n rarei, e a roko n are te kaoti anne. Ngke arona bwa e 7:06 ae moa ma te kaoti aio, ao ti kona rarei ni kanakoa ngkai, ma ngkai e a tia ni kanakoaki ao tao e a rarei. I a kamotirawa te auti ni karokoa te, ao I a karau taeka nakoia ake a tuai n moa aia titiraki. A manga noria nakon te ingabong bwa are e nang bon rarei, e nang bon bongbongin te titiraki nakon te ingabong. E a moa man te moan ingabong. Are I a kamotirawa te auti ma ngkai ni karokoa manga te aoa 10 nakon te ingabong. Ai motirawa moa te auti.